Itu dayus. Ad-dayus la yadkhul jannah. Dayus tidak akan pernah masuk surga apabila dia belum taubat kepada Allah. Apabila dayus, geutanyoe Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fil kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi fil hadis, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, man ahabbani kana ma'i fil jannah." Wa qala Nabi fil hadisil ukhra, "Innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul habibul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. Hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat, sidang pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Boh langkah yang pertama, senantiasa geutanyoe pujoe Po teu Allah Jalla Jalalun, yang mana oleh Allah bak malam yang berbahagia raya nyoe ka geubri keuseumpatan keupada geutanyoe bersama, sehingga deungon izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, geutanyoe ka dapat tahadiri bak saboh teumpat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Allah Ta'ala pula memberikan nikmat kepada geutanyoe bersama, nikmat yang paling rayeuk sehingga kebanyakan manusia melupakan akan nikmat tersebut, yaitu nikmat yang di mana Allah Ta'ala neupeulahé sidroe makhluk Allah yang mulia, yaitu Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian baru na nikmat iman dan nikmat Islam oleh Allah neubri keu geutanyoe bersama, sehingga lé geutanyoe tayakin bahwasanya geutanyoe tameuiman kepada Allah, walaupun lé geutanyoe bersama tayakin akan Nabi Muhammad sebagai la nabiyya ba'dah, hana nabi selain Nabi Muhammad, nabi penutup, walaupun geutanyoe hana takalon deungon mata geutanyoe, tetapi iman geutanyoe menjawab, geutanyoe meuiman kepada Nabi dan Rasulnya. Kemudian salam dan salam kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian, dan kepada tabi' dan tabi'in, ulama-ulama mutaqaddimin dan ulama-ulama yang muktabar. Ta'zim wa ikram yang mulia kepada yang mulia Abati di dayah BTM nyoe, dan kepada keluarga, mudah-mudahan tameulakée bak Allah, Abati dan beserta keluarga neubri sehat lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, beu-ék geupeurunoe aneuëk-aneuëk geutanyoe bersama, beu-ék geupeubleuet aneuëk-aneuëk geutanyoe bersama, sehingga ituri toh Allah hakul ma'bud, dan jituri pakiban tata cara dalam berubudiyah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta'zim wa ikram yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik di gampông nyoe dan gampông-gampông yang laén, dan kepada Abu Imum gampông beserta imum-imum yang laén yang hadir bak tempat yang mulia nyoe. Kemudian ta'zim wa ikram yang mulia dan yang terhormat kepada unsur tuha peuet, tuha lapan, dan kepada pemuda, ketua pemuda dan pemudi di bak gampông nyoe. Kemudian ta'zim wa ikram yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh santriwan ataupun santriwati yang na di dayah BTM nyoe, dan ta'zim wa ikram yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe geutanyoe teungoh masa, yaitu saboh, yaitu neubi lé Allah Ta'ala keu geutanyoe saboh ujian. Saboh ujian geubi keu geutanyoe, yaitu pandemik COVID-19. Nyoe teungoh pandemik COVID bak geutanyoe, sehingga tapeugöt acara nyoe teungoh pandemik COVID-19. Sehingga deungon iboh nan deungon corona. Ya, deungon corona. Maka corona yaitu saboh peunyakét nyang neubi lé Allah Ta'ala, ataupun meunyo bahasa kitab at-ta'un. Di dalam kitab nyang geukarang lé Ibnu Hajar Asqalani, yaitu Madza fit Ta'un, yaitu tentang penyakit ta'un, tentang penyakit ta'un ataupun subsi corona, nyan dikala maté geutanyoe. Dikala maté geutanyoe dalam kondisi yaitu COVID, walaupun kon maté gara-gara COVID, tetapi neubi pahala lé Allah Ta'ala, fahuwa syahid. Geutanyoe maté syahid di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun lé geutanyoe maté kon wab COVID, maté peue-peue laén, tetapi masa-masa COVID, geubi pahala lé Allah keu geutanyoe, pahala syahid fil akhirah, geubi pahala syahid lé Allah Subhanahu wa Ta'ala keu geutanyoe deungon na COVID. Oh ka hana geupeumaté lé Allah, na BLT. Na ibagi BLT rata gampông. Na ibi péng BLT, ka hana COVID lé geutanyoe, ka na meurumpok BLT. Maka COVID nyoe adalah na, hanjeuet tapeugah lé geutanyoe hana, akan tetapi lé geutanyoe bersama harus taantisipasi, harus tajaga pura yang disampaikan oleh pemerintah. Tetapi bék salah. Pat salah, Teungku? Di COVID meutuwah nyan pih, di corona meutuwah nyan pih bak teumpat-teumpat agama nyang na. Nyan pih nyan hai kén. Di COVID nyan pih bak teumpat-teumpat yang keagamaan itu selalu ada. Tapi bak teumpat yang bebas, bak teumpat yang bebas-bebas hana COVID, hana corona. Di binéh-binéh laôt, di binéh-binéh pantai hana corona. Bak-bak kidée wifi hana corona. Tapi bak-bak dayah corona, bak-bak meuseujid corona, bak-bak dakwah corona. Inan harus na kerja sama. Jangan mementingkan satu pihak. Tetapi kita harus memihak dua-duanya. Harus stabil, harus standar. Apabila bak tempat-tempat lagée keagamaan corona, di tempat-tempat yang terbuka juga ada corona. Bék sampai geutanyoe pilih kasih, meunyoe kheun ureuëng nyoe. Maka corona nyan, geutanyoe teungoh ipeulalée deungon ata corona nyan, sehingga cukup yo deungon corona nyan geutanyoe. Tinggai tuléh bak-bak spanduk keunan. Ingat masker, ingat COVID, ingat masker. Nyan bék salah pemerintah inan. Tapi tanyoe lôn piôh bak masjid, lôn kalon kon meunan. Ingat Covid, ingat Covid, ingat Allah, jangan lupa pakai masker. Nyan baru beutôi. Man ingat Covid, ingat masker. Hana ingat keu Tuhan. Man lagèe tanyoe bak pamflet lôn kalon nyan lagak that pemerintah. Nyan inan salah bacut pemerintah. Bak ingat Covid, ingat masker. Takkan masker nyan ék bantu geutanyoe ngon Covid. Dan gawat lom bak geutanyoe pakai masker. Geutanyoe pakai masker. Hai kon tahina, tidak kita menghina. Hana tahina, tapi kena masker saboh macam tu. Masker ngon na kaca. Na tong pernah ibu-ibu kalon masker ngon na kaca? Padahai corona, virus corona itu lebih kecil, lebih halus dibandingkan dengan kuman. Cukup ubit jih. Leubeh halus bak kuman. Tetapi tapakai kaca, masker kaca nyan rot keue sagai, rot yup teuhah. Rot yup teuhah, rot keue tutôp. Watèe jak corona, pum, ipok kaca. Hanjeuet tamong, ipeu lengon lé corona laén, rot watèe hanjeuet, rot yup jeuet. Ka rot yup hanjeuet, rot teuk hanjeuet tamong, rot yup insya Allah itamong. Sabab teuhah rot yup. Sehingga ho-ho jak pakai masker. Itu memang satu kebajikan. Pakon tapakai masker, saboh faedah bagi geutanyoe. Deungon na tapakai masker, hana teuga tamupat. Maka pakai masker nyoe saboh, pakai masker nyan saboh, yaitu hana tamupat geutanyoe. Lagak. Maka lé geutanyoe jinoe teungoh pandemi. Kemudian geutanyoe dipeuyö lom deungon vaksin. Ya, beurota keu teungoh corona, nyoe ka yö deungon jarum vaksin. Ka ureueng ka bri ilham deungon vaksin, ka yö, bahkan bak-bak media ipeugah jak plueng meunyoe jarum. Meunyoe hana jarum, ijak keudéh u bukét, ijak keudéh u gunong, ho-ho ngon ijak, yö keu vaksin. Ureueng disibukkan dengan corona, disibukkan dengan vaksin, sehingga meulupa tuwoe akan kewajiban-kewajiban yang diperintahkan oleh Allah. Sabe-sabe tapike keu corona, sabe-sabe tapike keu vaksin, sehingga ibadah. Hana ibadah keunoe. Hana ibadah. Tatobat hana, pakon gadoh teumike geutanyoe. Maka lé geutanyoe bersama, nyan hana tapeunafi lé geutanyoe hana, ata nyan na, akan tetapi lé geutanyoe harus tajaga, harus taqarrabu ilallah, peutoe droe dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, Aceh dalam kondisi aman, Aceh dan mudah-mudahan beujeuet baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Amin ya rabbal alamin. Maka bak malam yang berbahagia raya nyoe, lé Abati bunoe geusampaikan bahwasanya Abati keu lôn gurée. Rot kuteukhém, rot kuduek nyoe. Teukhém kon gob laén bak geukheun gurée. Padahai lôn keu Abati, lôn gurée lôn keu gobnyan. Gurée lôn keu gobnyan, teumpat lôn, lôn teumanyong. Dan kamoe saboh pesantren di Modern Islamic Boarding School. Ha, di Paloh, saboh pesantren, beliau abang leting lôn. Ha, dan sering komunikasi. Beliau adalah gurée lôn. Lôn malam nyoe na jadual keudéh u Bireuen. Malam nyoe na jadual u Bireuen. Berarti malam watée lôn geutelepon lé Abati, lôn jadual lôn teungoh di Reuleuet, teungoh lôn ceuramah, teungoh-teungoh neuék ceuramah geutelepon lé Abati. Kiban, gurée na jadual. Lôn peugah meunyoe keu droeneuh Abati, pat laén lôn geuthée lôn jak bak droeneuh, bék na pike keu seudeukah. Bék na pike seudeukah. Man meunyoe hana neujok kupreh kupeugah. Lôn peugah bék na pike keu seudeukah. Insya Allah lôn hadir, lôn geuthée bak teumpat laén lôn jak bak droeneuh. Li ta'zim anil muallim, lôn peumulia gurée lôn. Bak teumpat laén tageuthée, insya Allah. Maka keu poin mantong malam nyoe, karena geutanyoe nyoe ka bak akhé Jumadil Awal, insya Allah singoh ka jitamong, yaitu Jumadil Akhir, awal Jumadil Akhir, karena Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, wa Jumadil Akhir. Singoh insya Allah malam nyoe terakhir ka jitamong Jumadil Akhir. Ka jitamong Jumadil Awal. Ka akhé daripada Jumadil Awal, singoh insya Allah ka jitamong Jumadil Akhir. Berarti ka jitamong keu Maulud peuet. Karena di Aceh terjadi Maulud peuet. Peuet buleuen. Ulama-ulama Aceh luar biasa. Ulama-ulama geutanyoe Aceh geupeugah peuet buleuen. Ka han ék bak mulod phon, bak mulod keudua. Ka han ék bak mulod keudua, na mulod keulhèe. Ka han ék bak mulod keulhèe, na bak mulod keupeuet. Ka han ék bak mulod keupeuet, na bak mulod thôn 2022. Berarti ka brat that han ék. Maka, bak malam nyoe lôn tuan hana berbicara pakriban proses lahir Nabi, karena ka sering-sering tadeungoe, ka sering-sering tadeungoe lé geutanyoe bersama. Insya Allah malam nyoe lôn peugah, yaitu bacut mantong sebagai motivasi dalam kehidupan geutanyoe, bagi geutanyoe talabah, bagi geutanyoe penuntut. Dubna keuhebatan geutanyoe ureuëng jak beuet, dan dubna keuhebatan geutanyoe ureuëng nyang seumeubeuet di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Maka berbicara tentang lahé Nabi, pakon lé geutanyoe tapeumulia uroe lahé Nabi Muhammad? Pakon lé geutanyoe roh tameukhauri uroe lahé, tapeurayeuk lahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Karena Allah Taala neupeumulia Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tieb-tieb barang nyang ka geupeumulia lé Allah, mulialah ia. Tieb-tieb segala sesuatu nyang ka geupeumulia lé Allah Taala, maka mulia. Bajée Nabi mulia. Sorban Nabi mulia. Silop Nabi, trok bak silop Nabi mulia. Trok bak darah Nabi mulia. Nan Nabi mulia. Mandum nyang na bak seluruh tuboh Nabi mulia. Maka tieb-tieb ureuëng nyang ka geupeumulia lé Allah Taala, maka mulialah ia. Nabi cukup brat mulia. Bajée Nabi mulia, sampai nyoe hat mantong na disimpan di museum. Kemudian silop Nabi mulia, cukup mulia silop Nabi. Bak siuroe Nabi Musa alaihi salam geujak u Baitul Maqdis. Watée trok bak Baitul Maqdis, geupeutamong silop lam masjid, kheun Allah Taala, "Musa, suet silop gata, leubeh mulia masjid ngon silop gata, Musa." Maka geuplôh Nabi Musa. Watée Nabi Isra dan Mi'raj, watée Nabi Isra dan Mi'raj, geuék u langét, u langét sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh, sampai trok u langét keutujoh. Mi, na neuduek pat langét keutujoh? Na neuduek pat? Di ateueh langét nam. Di ateueh langét nam ka langét tujoh. Di langét keutujoh. Trok bak langét keutujoh na aras, na kurusi. Trok bak aras geusuet silop Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watée geusuet silop, geukheun lé Allah, "Muhammad, bék suet silop Muhammad, gilho ateueh aras Muhammad." Aras artinya ra'sun. Aras. Ra'sun, arti ra'sun kepala, tempat yang lebih tinggi. Geuyue gidham lé Allah, "Gidham Muhammad ateueh aras, bék suet silop." Nabi Musa watée geutamong u masjid di Palestina, geuyue suet. Nabi geutanyoe Muhammad, watée geuneuk gidham bak ateueh aras, geuyue suet silop. Geuyue buka silop, sampai geuyue thok lé Allah. Sampai geukheun lé Allah, "Muhammad, laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Hai Muhammad, sekira bukan gara-gara gata, hai Muhammad, sungguh donya nyoe, asoe nyang na lam donya nyoe, lat batat, kayée batée, aneuk meurua, cangguek purée, hana geupeugah lé Allah. Tok gara-gara gata, hai Muhammad. Maka lahé Nabi Muhammad, mulia silop Nabi nyan. Berarti barang nyang ka geupeumulia lé Allah Taala, maka mulia ia. Contoh lôn peugah. Contoh lôn peugah. Ata nyang ka geupeumulia lé Allah, maka mulia. Contoh, silop Abu Paya Pasi, Abu Ali Paya Pasi, ataupun Abu Tumin Blang Blah Deh, ataupun silop Abu Kuta. Nyan silop Abu Kuta, silop Swallow geusok. Lôn tanyong jinoe, "Mi, silop Swallow padub saboh, Mi?" 100 ribée. Ha, lôn pike 100, meunyoe 100, kuat meuka silop, kupiôh dakwah. 10 ribée silop Swallow. Teutapi watée geusuet lé Abu Paya Pasi, cit ka na ureuëng tijik silop. Ho-ho nyang geujak Abu Paya Pasi keunan imè silop. Ho-ho geujak Abu Paya Pasi keunan. Cit kana ureueng preh tuek silop Abu Paya, cit kana Abu Paya Pasi, cit kana ureueng cok silop. Beda ngon silop geutanyoe. Beda ngon silop geutanyoe. Sagai tajak bak Jumat sabe gadôh. Nyan, silop geutanyoe sagai tajak Jumat sabe gadôh. Nyan bak silop padahai ka lheueh tatuléh nyan. Sandal ini ada CCTV. Nyan, nyan gadôh. Nyan, nyan gadôh silop geutanyoe. Watèe tajak meuseujid gadôh silop. Watèe tamè phon-phon di geutanyoe silop Swallow, watèe tapuwoe ka Mirado. Watèe tajak silop Swallow, tapuwoe Mirado. Itanyong lé ma aneuk miet idéh rumoh, "Hai bang, droeneuh watèe tajak silop Swallow lagèe neupuwoe Mirado?" Geupèh dhoe lé lakoe, "Ék salah." Salah teubiet su. Kira-kira ék salah. Meutuka. Geupeugah meutuka. Ék cocok meutuka. Contoh nyang meutuka. Biasa barang nyang meutuka, barang nyang sama. Biasa nyang meutuka barang nyang sama. Contoh, geutanyoe moto Avanza itam. Contoh, geutanyoe moto Avanza Veloz warna itam. Di sampéng geutanyoe na moto Avanza Veloz juga warna itam. Watèe tatamong, watèe tateubiet, meuculok aneuk kunci lam moto ureueng nyan. Hai tamong aneuk kunci geutanyoe, takheun bak babah, "Ék salah." Pakon salah, Teungku? Karena sama-sama. Han mungken moto Avanza geutanyoe di sampéng moto meu. Tacok moto meu, "Ék salah," ék nyoe. Ah, mungken. Meunan cit lé geutanyoe. Contoh sama-sama. Barang yang sama itu bisa tertukar. Honda geutanyoe, Honda Vario warna merah. Di samping Honda Vario warna merah. Tacok Honda gobnyan. Ék salah. Tapi geutanyoe lagèe nyan keujadian. Silop geutanyoe takalon. Saat gadôh bak meuseujid pakon, silop hana geupeumulia lé Allah. Ureueng nyang ka geupeumulia lé Allah, peue nyang na barangkapeue bak ureueng nyan geupeumulia lé Allah. Contoh topi, peci. Peci geutanyoe sôk. Peci geutanyoe sôk nyoe paléng-paléng hareuga ka 50 ribèe. Habéh meuhai, 50 ribèe. Kon tahina. Peci Abu nyang sôk juga 50 ribèe peci haji. Tapi watèe geusuet peci Abu, topi Abu watèe geusuet ikeue geubeudôh, nyan suah tajak ikeue topi Abu tu 5 meter suah taputa. Nyan peci Abu meunoe hana tajak. Rot peci. Rot nah. Rot peci suah taputa. Beda ngon peci geutanyoe. Beda ngon peci geutanyoe, di takalon peci geutanyoe. Hana mulia, taduek bak keudè kupi, teungoh tapeuduek topi geutanyoe, puna tapeuduek. Teungoh tanonton bola topi geutanyoe. Ijak lé ngon di likot, dipeuduek jubah ulèe, keunoe ka duek, ha? Tacit biôh, kai lakèe cit. Kai lakèe cit bak geutanyoe. Maka hana mulia. Maka barang nyang geupeumulia lé Allah, maka mulia. Nabi mulia. Ka saboh. Nabi Muhammad cukup mulia. Pat mulia Nabi Muhammad, nan Nabi cukup mulia. Nan Nabi cukup mulia. Di dalam kitab Al-Kawakib wad Durriyah, di dalam, ikei hana kitab. Di dalam meutuléh bak salatu wassalamu. Di dalam, nyoe sabat beuh haba hidayah, beuh hidayah baju. Meutuléh di dalam surah, "Bi'izzati wa jalali la u'adzib man usamma bi ismika ya Muhammad finnar." Demi nama Allah yang mulia, dengan nan Allah yang mulia, dengan nan Allah yang maha tinggi, la u'adzib man usamma bi ismika ya Muhammad finnar. Han geuazeueb ureueng nyang sama nan lagèe nan Nabi Muhammad. Han geuazeueb lé Allah nan. Han geuazeueb. Nah, maka nan Nabi cukup mulia. Nan Nabi Muhammad. Di fi alamid dunya nan Muhammad, wa fil alamil malakut Ahmad. Di dunia nan Nabi Muhammad. Maka baroesa keunan teujadi ureueng nyang hina Nabi geutanyoe Muhammad, presiden nyang menghina Nabi geutanyoe Muhammad, presiden Perancis, soe nan? Samuel Marcon. Samuel Marcon, lé Marcon, lé Marco, nang lôn tho. Ijih jihina Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad. Ipeugöt patok, ipeugöt saboh video. Inonton bareng dalam bioskop, ipeugöt Nabi geutanyoe Muhammad filem karton, menghina Nabi geutanyoe. Maka beungéh geutanyoe mandum-mandum baroesa ureuëng dunia Islam nyang na di donya mandum beungéh, sehingga memboikot produk Prancis. Salah saboh produk Prancis, Aqua. Nyoe malam nyoe syukur. Berarti kon Aqua, i syukur. Salah saboh produk Prancis, yaitu Aqua. Boikot. Pakon? Karena dia menghina Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang Prancis, presiden nyan, presiden lempap nyan, hina Nabi geutanyoe. Ipeugah Nabi geutanyoe galak that meukawen. Nabi geutanyoe ganah meunyoe basa geutanyoe. Sehingga ubena umat Islam beudôh memboikot produk-produk Prancis, salah saboh Aqua. Maka lé geutanyoe nyang na péng, bék lé tabloe ié Aqua. Tapeujrai kafé nyan. Man bagi nyang kana teungku, peubloe ju lé nyang kana, bék bloe-bloe lé. Aneuk jiteupeue lé Presiden Prancis. Laôt hana bak awaknyan, tumbuh-tumbuhan hana bak awaknyan. Watée taboikot ata awaknyan, hana peue bloe. Maté Prancis. Presiden Prancis menghina Nabi geutanyoe. Beudôh, beudôh. Di geutanyoe meunoe gura ureuëng geutanyoe. Kiban gura teungku. Meunyoe gob hina Nabi, beungéh teuh. Gob hina nan Nabi, beungéh teuh. Di geutanyoe ureuëng Aceh, terutama ureuëng Aceh, hina nan Nabi biasa mantong. Bék na man teungku nyang hina nan Nabi. Dum ureuëng hina. Soe nan? Ahmad. Yo, hoi, soe? Ahmad Beng. Ahmad Beng, toh gonton, teukeujot kaméng. Itu kan sebuah penghinaan terhadap Nabi. Na tom geutanyoe, na tom geutanyoe takheun bak aneuk teuh, "Neuk, bék kheun nyang kupleue campi bak abah keuh, nyan nan Nabi." Na tom? Hana, bahkan takheun sama-sama geutanyoe, yah ngon ma kheun cit keu aneuk, "Hai Ahmad, ho, beng." Ahmad Beng dah. Cit geutanyoe cit ureuëng galak-galak peupleue ba sa. Nan göt Muhammad, trok keunoe gampông Bantayan, ui dicut, geutanyoe dicut, yoi, Ahmad. Soe nan, nan göt Abdullah. Yoi, trok gampông geutanyoe Idolah. Kojok na iblung, Idolah. Bakai peugöt lagu lom lé aneuk geutanyoe, Dolah, Doling, boh leupieng anak-anak, ék mak Haji Tagun, ék aduen jipeuleumak. Nyan nan ayah Nabi, tahina geutanyoe, tapeugöt keu lagu. Nan göt Abdullah, yoi Dolah. Nan nek Nabi Abdul Muttalib. Yoi trok gampông geutanyoe, I Talib. Nan göt nan Nabi, nan Nabi Ismail, aneuk daripada Nabiullah Ibrahim. Ismail. Trok gampông geutanyoe, Imae. Meunyoe jeuet keu pak, pae. Oh, kawan. Menghina. Itu nama Nabi. Tahina. Geutanyoe memang tahina produk droe, tahina geutanyoe. Meunyoe produk droe tahina, produk gob hantom tahina geutanyoe. Nyang keu nyan gura ureuëng geutanyoe. Meunyoe kafé nyang kheun beungéh teuh, meunyoe aneuk tanyoe nyang kheun, ureuëng droe teuh, ureuëng Aceh nyang kheun hana beungéh. Nyang peureulôh produk droe teuh pih ureuëng droe teuh. Kon gob, gob hana jak peureulôh produk tanyoe. Droe teuh nyang peureulôh. Na saboh lagu. Lagu jameun that-that lagu nyan. Cukup treb kan lagu jameun nyan. Sigohlom teuingat lôn dan sigohlom teuingat droe. Na teuingat? Na teuingat lagu nyan? Cukup treb that-that lagu nyan. HP Android gohlom na. HP Android gohlom na. Meu HP tituek nyan gohlom na. That-that 15 ngon ikheun raya nyan meunyoe tatruek asèe maté. Nang HP raya nyan. Gohlom na. Tan karang cit meugeutanyoe gohlom na. Lôn kheun lagu nyan saboh. Nyan lagu nyan cukup trending watèe nyan. Cukup populer meunyoe kheun ureuëng nyoe. Kiban lagu teungku deungoe lôn kheun beupah na deungoe. Bungong jeumpa, bungong jeumpa, meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Ilôn hana kuyue, hana kumeurumpok, meungon aneuk droen. Hana kupeugah adék meunyoe kukheun lagu nyan teuh ka kheun ayat kaméng. Meujampu mirah. Ka hana jikheun ayat gajah. Putéh kuneng ék kaméng, pajan ta-eu putéh kuneng ék kaméng. Meujampu mirah ék gajah, pajan mirah ék gajah. Isambong lom lé aneuk geutanyoe, meujampu ijo ék leubo, ék leubo. Luar biasa menghina. Lagu gob hantom tahina. Lagu gob hantom tahina lé geutanyoe. Lagu droe tahina neu. Soe nyang hina? Kita orang Aceh. Droe ureueng Aceh. Lagu gob nyang na di Jakarta. Ikheun lé Ayu Ting Ting. Ke mana, ke mana, ke mana? Kon deh kan jeuet takheun lé geutanyoe, ho kajak, ho kajak, ho kajak. Na tom takheun? Hana. Hai nyoe hai teupeugah. Hantom takheun nyan. Kana ikheun lagu Rhoma Irama, Lari Pagi. Hantom takheun, plueng beungoh, plueng beungoh. Hantom. Itulah yang menghina produk kita. Itulah orang kita sendiri. Yang hina Nabi geutanyoe Muhammad, ureueng Perancis beungéh teuh. Yang hina nan Nabi geutanyoe, lé aneuk geutanyoe hana beungéh teuh, mudah peureumeun. Padahai di dalam kitab dijelaskan bahwasanya apabila geutanyoe tameukhori lam rumoh teuh, disunahkan taundang sidroe kon teungku, hana meucéh teungku, meunyoe teungku alhamdulillah. Sidroe ureueng nyang nan Muhammad Tok-tok. Kon Muhammad Tok-tok tu beda, minta Tok-tok. Hai maksud jih Muhammad mantong-mantong. Kiban aku peugah hék dah abang ureueng kota. Muhammad mantong-mantong. Muhammad. Kon Muhammad Ismail, kon Muhammad Ali, kon Muhammad Saleh, kon. Muhammad nyan beureukat bak rumoh geutanyoe. Ka han ék taseumayang sunat lé geutanyoe, ka beu-o taseumayang sunat lam rumoh, teuh beuna kaligrafi Muhammad di rumoh, nyan beureukat rumoh. Ka beu-o taseumayang lé geutanyoe, beuna data nyan mantong di rumoh. Keu beureukat rumoh geutanyoe. Maka Nabi geutanyoe cukup mulia, nan Nabi mulia. Dumpeue nyang na bak Nabi mulia, darah Nabi mulia. Bak siuroe Nabi sallallahu alaihi wasallam neuhôi sahabat, "Ya sahabat, non neujak ilée." Karena Rasulullah, sunnah Rasulullah membekam. Ibu kenal bekam? Na neudeu'oh bu bekam? Cok darah guto. Bekam. Itu sunnah Rasul. Pakon lé geutanyoe jinoe le nyang keunong darah tinggi. Darah tinggi le nyang keunong mantong muda-muda teuh. Macam tu keunong peunyakét. Ka beu-o tajak u blang lé geutanyoe. Ka beu-o tajak u blang. Reutak-reutak nek-nek geutanyoe jameun. Geujak u blang. Watée geujak u blang, ikab lé lintah. Watée ikab lé lintah, ipiep darah. Sehingga watée ipiep darah lintah, darah guto geutanyoe ipiep sehingga rayeuk lintah. Rhot darah guto geutanyoe. Habéh ipiep lé lintah. Ka hana ngon lintah, toe rumoh ikab lé jamok. Ka ikab lé jamok, icok juga darah guto. Oh, ka hana ada ikab lé jamok, ka na keuleumbu. Taéh bak gasoe, ka ikab lé pijét. Ka na pijét nyang kab geutanyoe. Nyang inti jih ureueng-ureueng jameun sehat, brat-brat sehat. Hana keunong darah gula, hana keunong darah nyoe, darah jih, pakon? Karena ureueng nyan jumôt geuh. Lagée bak geutanyoe jinoe hana lé. Maka cok darah guto nyan. Jinoe meunyoe teugeudi na ideh di Medan. Di Medan jak terapi. Jak terapi lintah. Nyan meusti teugeudi neukalon bak video, bak HP nyang Android jeuet neukalon cara bekam, cara lintah, terapi lintah, icok darah, darah guto geutanyoe meunyoe bak ulée noe, yue éh tepat ngon lintah, meuteungoh jeuem. Tatanyong berapa ongkosnya? Yue piep darah bak lintah, berapa ongkos? 300 ribée. Ataupun 500 ribée. Tapi meunyoe teukeudi ureueng nek-nek jameun lé geutanyoe, geutanyong bak lintah, meusti teukeudi lintah, geutanyong bak lintah jameun teukeujak u blang, "Hai, padub kubayeue kah?" Hana peue-peue, pre. Singoh bawai lom neujak. Jinoe bayeue, piep lé lintah bayeue, peue gawat. Nyan jameun pré, maka Nabi geubeukam. Geucok darah geuboh lam saboh plôk, meunyoe basa geutanyoe. Darah Nabi, geucok saboh plôk, óh lheueh geucok saboh plôk, geuhôi sahabat, "Sahabat, keunoe ilée. Cok darah lôn pinah, kubah bak teumpat han deuh ikalon lé ureuëng." Cok lé sahabat, teucok sahabat, iputa keudeh sigoe, takot na ureuëng kalon. Jak peuthom miyueb nyoe, takot na ureuëng kalon. Jak peuthom likot pintoe, meunyoe basa geutanyoe na ureuëng kalon. Jak tanom leubeh yo ilom na ureuëng lueng. Sehingga han ék geupike lé sahabat, nyoe kiban cara darah Rasulullah geuyue thom. Han ék geupike meugeubuka ateueh plôk. Meugeubuka ateueh plôk geujieb darah Rasulullah. Óh lheueh geujieb darah Rasulullah, singoh beungoh geutanyong lé Rasulullah, "Sahabat lôn, darah lôn baroe nyang lôn yue kubah bak droeneuh ho? Ho neukubah?" "Oh, bak teumpat aman, ya Rasulullah." "Pat?" "Ilikot." "Kon, ya Rasulullah." "Pat cit?" "Ikeue." "Kon, ya Rasulullah." "Bak teumpat nyang paleng aman, ya Rasulullah." "Pat?" "Nyoe ho lam pruet lôn, ya Rasulullah." "Lam pruet lôn, ya Rasulullah." "Pakon lam pruet gata?" Teuh lé sahabat, "Ya Rasulullah, lôn na pernah lôn deungoe, ya Rasulullah. Seandai jih darah droeneuh meujampu deungon darah ureuëng laén, haramallah jasadahu ala niran, hareuem tuboh ureuëng nyan keunong apui nuraka." Darah Rasulullah mulia. Enteuk droeneuh mi bèk na peugah program nak sie darah lakoe nak jih. Lakoe geutanyoe keu Rasulullah. Lakoe geutanyoe bacut-bacut taho ngon Fir'aun akai. Hai bacut-bacut taho. Hai teumasok lôn ureuëng peugah. Maka bèk na sie enteuk, oh, kupeugah lé teungku nyoe yue jieb darah enteuk malam ka nak grong-grong takue lakoe. Hai berupa masalah lé putéh. Jih darah Rasulullah mulia. Maka mandum nyang na bak Rasulullah mulia, akhlak Rasulullah cukup mulia. Akhlak Rasulullah cukup mulia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geupeutreun, geuutuskan lé Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hai Muhammad, Lôn utus gata keunoe u donya rahmatan lil alamin, menjadi semangat, menjadi penyemangat, menjadi rahmat bagi sekalian alam rahmat. Nyoe dayah nyoe mi luar biasa. Nyoe rahmat bagi geutanyoe. Lam kitab I'anatut Talibin karangan Syekh Abu Bakar Asy-Syatta, fi babil wakaf, bab wakaf di dalam meutuléh, arba'atu nurin, peuet boh cahya nyang meuble-ble u langét, sehingga disaksikan oleh malaikat-malaikat Allah. Sehingga geutanyong lé Allah bak malaikat, peue bermakna teuh Allah geutanyong han geuteupeue? Geuteupeue, geuneuk buktikan bak malaikat. Hai malaikat, peue cahya nyang meuble-ble nyan? Maka geujaweueb lé malaikat, "Baitul alim." Rumoh ureuëng alim, dayah. Maka luar biasa dayah. Dan teungku-teungku nyang na di dayah luar biasa, hék that. Teungku-teungku nyang seumeubeuet di dayah luar biasa, cukup hék, luar biasa. Teungku-teungku na bak dayah geutanyoe, nyan luar biasa pengorbanan, cukup that hék. Han ék tabayeue jasa gurée-gurée geutanyoe, teungku-teungku nyang na bak dayah han ék. Geuseulamatkan aneuëk geutanyoe, geuklok jahé aneuëk geutanyoe. Untuk ituri teuh Allah, aneuëk teuh cara meudoa di kala maté ma ngon yah. Hék that peujuangan gurée. Maka bék neusia-siakan gurée lam gampông. Ka han ék neubi, bék neucaci. Ka han ék neubantu, bék neucaci. Karena pakon? Ureuëng nyang beungéh keu ulama, yaitu ureuëng-ureuëng nyang memang dengki terhadap Rasulullah. Maka aneuëk geutanyoe, gurée-gurée nyang na bak dayah, luar biasa. Apalagi aneuëk-aneuëk miet, bubena aneuëk miet. Bubena aneuëk miet nyang bak-bak balée nyan luar biasa cukup hék tapeubeuet. Ilôn na balée di gampông. Lôn seumeubeuet cukup hék. Pakon hék teungku cukup hék di aneuëk miet. Beda ngon seumeubeuet ureuëng rayeuk. Meunyoe teukeudi aneuëk miet, ét igoe dah itu. Meunyoe ureuëng rayeuk meubada tabli mantong ka itu. Soe hék peurunoe aneuëk miet ngon ureuëng rayeuk, soe hék kitab Mahalli. Kitab Mahalli nyang na hék. Meuron jeuet teungku lôn hanjeuet kusi. Man pakon neupeugah mudah? Mudah. Pakon kitab Mahalli mudah? Karena sigohlom ibeuet Mahalli, otomatis na ibeuet kitab I'anatut Talibin peuet boh juzuk. Dan han mungken jeuet ibeuet kitab I'anatut Talibin peuet boh juzuk apabila tidak didahulukan dengan kitab Al-Bajuri karangan Syekh Ibrahim Al-Bajuri dua boh juzuk. Han mungken jeuet kitab Bajuri apabila hana ibeuet matan Takrib. Han mungken jeuet ibeuet matan Takrib apabila hana ibeuet kitab Safinatun Najah dan kitab-kitab nyang laén. Maka jeuet. Maka meunyoe ureuëng rayeuk mudah. Ureuëng rayeuk jeuet tageureuhem muphom. Aneuk miet hase. Bibinoe ulée hase. Apalagi teungku-teungku seumeubeuet cukup hék. Nyan bak abah teungku seumeubeuet cuma dua, kheun laju bék keumayang. Kheun laju bék keumayang, kheun laju bék keumayang. Aneuk miet, aneuk miet. Watée geukheun lé teungku, kheun laju baca, baca, keu nyoe ka meulayeue nyoe. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbalallah. Ada daripada alif, daripada ya, daripada u, wa, i, u, daripada ba, daripada bi, daripada buta, daripada ta, ba, bi, buta. Kon meunan. Bék ka kheun babi buta, ba daripada ba, ba daripada bi, ba cukôp daripada bu, ba, bi, bu, bék ka sambung ta, ika. Trok bak ujong jih, "Teungku, itôh geuntot deuh lôn." Bék ka mayang. Ka kheun laju. "Teungku, silak jakrong lôn." Bék ka mayang. Kheun laju. Ah, tagoe jih ka kheun, "Abu tong si, abu lôn hana gusi." Bék ka kheun nyan. Kheun laju. Jangan geupeurunoe kheun. Bék kheun tamah-tamah. Apa ni abu kah hana gusi, abu lôn hana si. Hék dah. Nyan deungon mayang-mayang lagée nyan kai kheun, "Teungku, keu ié aku." Ka tabi idin jatoh ié. Trok, trok ié teungoh jeuem sampai sijeuem. Tapi keu peureulée peubuet. Kot trép leh ni peugah proposal lawét. Cukôp trép lewat, peurai manoe lewat. Imanoe guru, manoe geude nyang mantong ubit guru, imanoe guru, manoe. Balée ka bulu deh. Dudoe na 5 minét teuk iduek i balée kheun. Teungku, keu ié aku. Kah ka lheueh kajak umat nyoe ka lheueh lakée idin. Ka lheueh lakée idin ka toh ék. Watée ka toh ék, ié ni teubiet. Duek. Teungku, takée ié aku. Manjut treun. Teungku, takée ié aku. Toh inai, ikot luweh toh nyoe. Aneuk miet. Toh luweh peunak jih toh. Nyan aneuk miet. Hék that peungorbanan ureuëng. Hék that bak seumeubeuet aneuk geutanyoe. Meunyoe awak rayeuk, mudah. Meunyoe aneuk miet rayeuk, peunak lewat di geutanyoe. Tageureuhem. Teungku. Nyang pura-pura geutam. Ka lewat teungku. Teungku meumada geugu dah. Ban lé geu lé gak jadi teungku, lé abati, inong. Mam nyan aneuk miet binoe watée taeu, ha. Iblis dah, pura. Raya mata jih ngon mata geutanyoe. Hana batéh bèe. Hana batéh, nyang bak batéh. Teuka lôn ka muphom ka 8 thon lôn seumeubeuet di Medan. Beubinoe cit. Gadôh ah teuh. Tapi kesabaran itu yang luar biasa. Kesabaran geutanyoe. Maka ureuëng-ureuëng syiek geutanyoe, jinoe bacut-bacut ka meulanggar HAM. Maka jinoe bacut-bacut tapoh jameun, cukôp mangat jameun, watée kamoe jameun watée di pesantren, bak Teungku Patela nyan, bak Bati. Nyan kamoe jameun di Paloh, meunyoe teukeudi han tem beuet, nyan uyuek-uyuek rak jeulaih, bak pantai, lantai pun ngup uyuek. Geuseupôt teubiet ié teuh, hana tom tapeugah bak ureuëng syiek teuh. Hana. Maka jeuet teuh, jinoe bacut geucutiek lé teungku ka HAM. Watée tanyong bak si HAM, ipeugah bak si HIM. Watée tanyong bak si HIM, ipeugah si HOM. HAM, HIM, HOM. Hana mau. Jinoe bacut tacutiek meulanggar HAM. Dalam kitab I'anatut Talibin juzuk pertama, Babus Shalah, di dalam neupeugah lé Nabi, "Mur auladakum fi sab'in." Yue lé aneuk, yue akan aneuk gata yue seumayang umu 7 thon. Hai tem seumayang umu aneuk gata 7 thon, fadribu fi asyarah. Yue poh bak umu 10 thon. Nyoe bacut-bacut meulanggar HAM. HAM, hak asasi manusia. Hanjeuet meulanggar HAM. Dan di HAM meutuwah nyan, be, hana adé. Hana adé. Ya, nyang rayeuk hana ditegakkan. Contoh lagée baroesa keujadian. Ipeugah meulanggar deungon peuraturan Habib Rizieq, sampai inoe han lam peunjara hana soe peukaru. Ipeulop lam peunjara Habib Rizieq, pakon? Meulanggar HAM, meulanggar peuraturan karena keramaian. Ureuëng laén dum peugah keramaian, tapi hana ilarang. Meulanggar HAM kah itu? Cuma hanjeuet brat that peugah ureuëng na, kuang sidroe. Nyoe bacut tacutiek aneuk meulanggar HAM. Padahai meunyoe teukeudi kaya-kaya geutanyoe lam gampông, umi-umi, ayah-ayah nyang na yub tenda, meunyoe kaya-kaya lé geutanyoe. Tamé teungku-teungku, tajak keu umrah. Han sép deungon umrah nyan. Bak geupeubuet aneuk geutanyoe tula malam. Geupeubuet aneuk geutanyoe sampai geupeubuet inoe cukup hék. Padahai nyan geutanyoe ureueng syik nyang wajéb seumeubeuet. Jinoe aneuk geutanyoe tajok keunoe. Jameun watée jameun-jameun. Ureueng syik nyang peurunoe aneuk i rumoh. Jameun gohlom na lampu, gohlom na HP, gohlom na televisi, gohlom na wifi. Nek-nek geutanyoe jameun geupeurunoe beuet ayah-ayah geutanyoe. Bak rumoh nyan alé neubaré a, alé baré i, alé jikôt baré u, a, i, u. Lagée basa Aceh ju. Ba teubaré ba, ba yue baré bi, ba jikôt baré bu, ba, bi, bu. Alé teubaré a, alé yue baré i, alé jikôt baré u, a, i, u. Nyang geupeurunoe, tajak bak rumoh jih deungon beuet Ar-Rahman. Tajak bak rumoh jih deungon beuet Al-Waqiah. Lheueh nyan beuet kitab sangga, lheueh nyan barô gakjok bak gurée. Jinoe pane, ban ka teuthét bak gurée langsong tajok geutanyoe. Ban ka ba lahé geutanyoe tajok ju bak gurée. Tajok aneuk teuh bak gurée. Teutapi watée hana tapeuadaptasi geutanyoe ngon gurée. Pakon hana adaptasi geutanyoe ngon gurée? Hana tapeurunoe. Hana keureuja sama geutanyoe. Hana keureuja sama. Bak dayah, geulakée péng 10 ribée, péng buleuen ataupun 5 ribée péng buleuen keu listrik. Nyan na wali nyang beungéh han geubi. Nyan geudupang ju keuieng, "Ayah, nyoe gurée nyoe, abati geulakée péng 10 ribée keu listrik." Geudupang ju keuieng, "Ayah, ayah, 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 ayah." Ci teungku kah ci peulée péng, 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 lom lé. Padahai 10 ribée geulakée. 10 ribée sibuleuen, geupeugah rapat sithon meusigoe hana tajak geutanyoe. Di manakah kepedulian kita terhadap anak kita? Dubna na kepedulian geutanyoe terhadap aneuk teuh. Beda geutanyoe ngon ikula takalon. Meunyoe ikula takalon tameuabéh ikula. Bak imoh kula tameuabéh, bak beuet hana tameuabéh. Meudeh geutanyoe beuna dua-dua, ikula beuna, bak beuet pih beuna. Geutanyoe bak imoh kula tameuabéh. Ék na teungku tameuabéh, meuabéh. Contoh jinoe, aneuk geutanyoe tajok kula bak TK. Aneuk geutanyoe tajok kula bak TK. Nyan poh 6.30 geutanyoe mi, 6.30 nyan ka tapeusumanoe aneuk teuh. Ka tapeusumanoe aneuk teuh, taboh makanan saboh pluek, tabloe mi, tabloe gorengan, taboh. Taintat aneuk teuh keudeh bak TK. Poh pajan teungku abéh? 10.30. Aneuk geutanyoe lam lokal, geutanyoe bak ayeuen. Ma ureueng syik bak ayeuen geuduek, geumai-mai ayeuen, kareuna gobnyan hana ayeuen jameun. Geuduek-duek di bak ayeuen inan, ramé ngon-ngon ginan. Bak TK, 6.30 taintat aneuk teuh, poh 11 barô tawoe. Realita teujadi meunan. Lôn tanyong, ipeurunoe bak TK putra, kon tapeusalah guru TK, kon tapeusalah ikula, hana. Nabi neupeugah, "Man arada dunya fa alaihi bil ilmi, wa man arada akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man arada bainahuma fa alaihi bil ilmi." Mandum deungon ileumèe. Maka lé geutanyoe pat hana tapeusalah imoh kula. Mi, bak TK. Bak TK putra ipeurunoe aneuk geutanyoe, mi. Na neuteupeue ipeurunoe? Pakon neuteupeue ipeurunoe? Lôn ka lôn dakwah i Medan. Bak TK lôn dakwah. 5 minèt sagai mukadimah nyan kai plueng-plueng, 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 mi kok oi. Hék dah. Putra bak TK ipeurunoe. Badanku ada lima. Ikheun basa Arab aneuk si bacut. Badanku ada lima, rupa-rupa warnanya, meletus bala Nabi Rutuam. Nyan bak TK. Ka saboh lé lagu. Lé nyan kai beudôh lom. Anak-anak, lagu selanjutnya. Kai peurunoe lagu selanjutnya. Potong bebek angsa. Angsa di kuali, nona mita dangsa, dangsa dua kali, sorong ke kiri, sorong ke kanan, la la la. Nyan lagu bak TK ipeurunoe. Watèe woe aneuk geutanyoe kheun ayah i rumoh, "Neuk, putra ipeurunoe bak TK neuk?" "Ayah, ayah, ilôn bunoe ka geupeurunoe bak TK lagu." "Lagu peue?" "Lagu potong bebek angsa." Hai aneuk miet, kiban neuk lagu nyan? "Potong bebek angsa, angsa di kuali, nona mita dangsa, dangsa dua kali, soyong ke kiri, soyong ke kanan, ya, ya, ya." Oh, hai aneuk droe. Nyan peurunoe bak TK. Apakah itu salah? Tidak. Hana. Tetapi bak dayah geutanyoe, bak dayah na tom tajak tatanyong bak gurèe, "Teungku, aneuk lôn si pulan, Teungku, na ék beuet. Teungku, aneuk lôn kiban perkembangan jih? Kiban perkembangan jih, Teungku, na jeuet jih, Teungku?" Na tom? That is nothing. Nyan hana. Meunyoe geutanyoe bak beuet, meunyoe kajak, kajak, hana kajak, ka geutan. Lagèe meunan bahasa. Bèk na lé peumikiran geutanyoe meunan, boh pikiran jahiliyah. Aneuk taintat keunoe u dayah. Aneuk geutanyoe luar biasa. Aneuk geutanyoe luar biasa. Lôn tes, "Neuk, neuk, bèk seumalèe lôn, neuk, beuh, bèk seumalèe lôn." Kheun neuk sigoe lôn kheun. Ikot, até lôn kheun sambông. Neuk mi aneuk droeneuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Nyan, jeuet. Jeuet ni ron. Lôn tes ron. Lôn tes droeneuh. Aneuk droeneuh jeuet neukalon. Lôn tes. Dan nyang pernah peugah jaroe meunoe, bèk, bèk, bèk. Bismillahirrahmanirrahim. Kaf ha ya ain sad. Sambung. Nyan, ni kai beukhém lé aneuk ni, ron. Ka. Nyan, ni aneuk ron. Neuk. Nyang na Ayub Dinda. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Ka thém neuk piôh. Ayah nyang na Ayub Dinda. Nyang na deuh peugah jaroe bèk, Teungku, bèk. Nyan bukti neukalon aneuk geutanyoe luar biasa. Aneuk geutanyoe ni, nyan watèe maté geutanyoe, watèe maté geutanyoe baca Yasin bak ulèe teuh luar biasa. Ma sikula Teungku peunteng, peunteng sikula, tujuan sikula bèk peungeut lé gob. Tujuan tajak beuet, tanyoe bèk tapeungeut gob. Maka luar biasa aneuk geutanyoe. Taintat keunoe u dayah. Maka cukup peureulèe. Mi, cukup brat peureulèe. Ileumèe agama cukup brat peureulèe. Contoh lôn peugah. Contoh lôn peugah meunoe, Mi. Aneuk geutanyoe nyang ka tajok-jok u dayah luar biasa. Imeuapai. Luar biasa aneuk geutanyoe. Sehingga peureulèe that ata nyan. Apalagi ileumèe agama. Apalagi ileumèe agama yang berkaitan dengan ileumèe agama. Maka bunoe na geupeugah lé Abati, na acara perlombaan-perlombaan di dayah. Itu luar biasa. Na acara-acara peugöt perlombaan, na lomba azan, na lomba tahfiz Quran, na lomba syarhil Quran, dan macam-macam lomba, na lomba juz amma. Cukup peureulèe, Mi. Na lomba tazyid manyèt. Nyan tuah tapeugöt lé geutanyoe lomba tazyid manyèt. Cukup brat peunteng. Mi, lôn tanyong, Mi. Cukup peureulèe ileumèe agama lagèe lah. Mi, meunyoe meuninggai ureueng inong di gampông geutanyoe, watèe tabaca doa peue takheun? Watèe tabaca doa peue takheun? Allahummaghfir laha. Meunyoe keu ureueng inong, laha. Meunyoe keu ureueng agam, lahu. Meunyoe keu ureueng inong, laha. Meunyoe keu ureueng agam, lahu. Meunyoe keu bencong, lahé. Allahummaghfir lahé. Warham hé. Wa'afihi wa'fu an hé. Geuseuôt lé malaikat nyang kheun nyan leubeh lahé. Peue takheun? Teutap Allahummaghfir lahu. Teutap hu pakon? Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Teutap kheun nyan Allahummaghfir lahu. Maka cukup peunteng. Lagèe tabeuet cukup peunteng dalam seumayang geutanyoe. Maka peureulèe that ileumèe agama lam seumayang lagèe lah. Lam seumayang cukup peureulèe. Nèk-nèk geutanyoe, nèk-nèk syah jameun. Watèe tabeuet-beuet bak nèk syah ka na geupeugah. Watèe tabeuet tajwid. Meunyoe maté ba beumeubeuk. Meunyoe maté dai beumeudeuk. Meunyoe maté ka beumeukeuk. Na geupeugah. Maté ba beumeubeuk. Ulul albab. Beumeubeuk. Maté dai beumeudeuk. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Beumeudeuk. Itu lé aneuk muda gampông nyoe, uma mangat that Teungku meunyoe pakèk deuk. Ijih seumayang hantom. Seumayang jamaah hantom, seumayang sidroe pih jareueng. Ingat, ubah peugah di teungku beuna deuk, ya, adong ju imum. Qul huwallahu ahad. Ingat pakai deuk. Adong ju imum balik kheun waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Deuk. Allahus samad. Deuk. Lam yalid wa lam yulad. Deuk. Kon meunan hanjeuet putôh, maté dai beumeudeuk. Geutanyoe bèk lam seumayang tinggai dikumpul. Bèk maté dai beumeudeuk, maté ba beumeubeuk. Geupeurunoe lé jameun lam seumayang, la mazhabu Imam Syafi'i, mazhab Imam Syafi'i. La salata illa bil Fatihah. Han sah seumayang geutanyoe apabila hana tabaca Al-Fatihah. Han sah. Han sah apabila hana tabaca Al-Fatihah. Al-Fatihah adalah cukup penting lam seumayang. Cukup pun penting. Geutanyoe lam seumayang mantong le nyang salah, maka meunyoe tuntut ileumèe cukup luar biasa. Maka na majlis taklim tajak. Nyoe dayah luar biasa, teungoh geubuka dayah keu geutanyoe 24 jeuem. Tajak meurumpok ngon Abati. Takheun bak Abati, "Abati, ci neudeungoe Al-Fatihah lôn sigoe na beutôi?" "Abati, ci neudeungoe rukon seumayang na beutôi?" "Abati, ci neudeungoe, ci neusimak lôn seumayang dari phon sampoe saleuem, ék na beutôi?" Tajak bèk malèe teuh. Hai mi. Geutanyoe kon buet buru-buru lam seumayang. Geutanyoe antara usolli, sad dengan sin hana jiôh beda. Lam seumayang usolli. Usolli fardhal maghribi. Usolli, saja lôn seumayang. Nyan arti usolli. Meunyoe roh takheun deungon sin, usalli. Arti sin, usalli ngon sin kon ngon sad, salla yasillu. Goyang arti. Ban takheun lé geutanyoe, "Usalli fardhal maghribi," saja lôn goyang lhèe rakaat. Meunyoe roh takheun ngon sin, kon ngon sad. Al-Fatihah lah. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratun. Siratun arti jih jalan. Takheun ngon sad. Roh meukheun ngon sin. Ihdinas siratal mustaqim. Siratun arti jih bieng. Siratun arti jih jalan. Ban takheun lé geutanyoe, "Ihdinas siratal mustaqim." Ya Allah, neubi jalan keu lôn jalan nyang teupat. Arti jih, ban takheun lé geutanyoe, "Ihdinas siratal mustaqim." Ya Allah, neubi keu lôn, ya Allah, bieng nyang teupat. Bieng talakée bak Allah. Geuteuôt lé malaikat, hana nyang teupat, mandum cikok. Memang ata nyan ata lagée biasa geutanyoe takana. Lagée lam seumayang kana geutanyoe. Lam seumayang pada seumayang Allahu Akbar. Pada seumayang pada rukuk. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Rayeuk tu bacut sami Allah liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanika. Amin lo. Maka cukup penting ileumé agama. Geutanyoe lam Yasin amin. Geutanyoe na sidroe ureuëng, sidroe ureuëng inong, meuninggai mak geuh. Geukheun lé ureuëng sampéng, "Bék kaklik, bék kaklik, hai nyoe ka cok Quran ka baca." Cok Quran, bai buka Quran kali ni baca, meucukok jih ya pai. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Toh lé ureuëng sampéng hai pakon keunan Yasin keunan Al-Fatihah. Lam Yasin Al-Fatihah keu gura ureuëng tanyoe. Bak klik meusalop keudeh, meunyoe jih beudah manyét, ui trom teuh. Teuka keu lé mak keudeh, manyét han jipeugah balek. Nyang klik lom. Lagée tanyoe lam seumayang, "Rabbighfirli wajburni." Ladôm na pernah lôn tes, kan wajbur geukheun wadubur. Rabbighfirli, ya Allah, neupeuampôn dosa lôn. Wajburni, arti jih neutempé, ya Allah, pat na baco. Pat na baco. Wajburni, warfa'ni, neuangkat derajat lôn, wahdini, neupeutunyok keu lôn, wa'fu anni, neupeuampôn dosa lôn. Na ureuëng kheun, Rabbighfirli, wadburni. Rabbighfirli, ya Allah, neupeuampôn dosa lôn, wadburni, neubi punggong saboh teuk. Dubur arti jih punggong. Maka beuhati-hati, peunteng that ileumé agama. Maka ka hana tem jak droe dikeunoe. Tajok aneuëk dalam ileumé agama supaya pakon? Karena meunyoe teukeudi na aneuëk tu nyang item baca doa, ad-doa walidain, ad-doa ibnan ila walidain, la ijabat fi. Doa anak terhadap orang tua tidak ada penghalang di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nyan akhlak Rasulullah. Kemudian akhlak Rasulullah yang luar biasa, yaitu Rasulullah la'ala khulqil azim. Rasulullah memiliki akhlak yang mulia. Cukup brat mulia akhlak Rasulullah. Jangankan terhadap manusia, dengan binatang Rasulullah cukup mulia. Dengan binatang Rasulullah cukup mulia. Bak siuroe Rasulullah neuwoe u rumoh Siti Aisyah. Watée neuwoe neutok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Tiga, hana soe seuôt. "Assalamualaikum." Dua go, hana soe seuôt. "Assalamualaikum." Lhée go, hana geuseuôt. Rasulullah geuleueng rida, mi basa geutanyoe geuleueng sorban, ikeue rumoh geuéh Rasulullah. Nyan akhlak Rasulullah adalah. Beda ngon geutanyoe. Beda ngon geutanyoe, tawoe poh 2 malam na, tatok-tok pintoe bak rumoh teuh. Tit, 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 tit. Ngon Honda. Tit, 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 tit. Hana. Assalamualaikum. Meunyoe na, assalamualaikum. Assalamualaikum. Hana buka pintoe. Assalamualaikum. Lhée go assalamualaikum hana, nyan Honda-Honda lam kama. Honda-Honda. Pintoe handset lakée idin. Nyang geutanyoe. Hana teumé akhlak Rasulullah. Tinggai éh mi. Watée éh mi, mi ong. Kiton dalam bahasa Arab, mi. Watée éh mi ateueh sorban Rasulullah. Watée éh mi ateueh sorban Rasulullah. Geukoh sorban Rasulullah. Han geupeugoe mie teungeut. Mie teungeut han geupeugoe Rasulullah. Geutem koh sorban Rasulullah, biarkan kucing tidur di atas sorbanku. Han geupeugoe, nyan ban akhlak Rasulullah. Mie binatang mie luar biasa, mie. Mie cukup luar biasa dah galak. Nyan mie meunyoe teukeudi mie lôn peugah. Akhlak mie. Nyan mie meunyoe teukeudi teungoh tapajoh makanan, cit ka trok, oi. Mie teungoh tapajoh makanan cit ka trok, nyan iputa-puta, itawah bak aki geutanyoe. Iwét-wét mie, iputa keunoe, iputa keudeh, eong li-li. Basa jih meunoe kheun, hai. Ikah keu pajoh atho ka bi tuleueng keu lôn. Ikheun lé mie. Iputa lé bak geutanyoe. Mie luar biasa. Watée geutanyoe taseumayang, cit ka trok mie jak duek bak seujadah geutanyoe. Mie nyan cit lalai jakrong dilôb mie. Teuma taseumayang, ilôb ju mie lé jakrong. Mai jih ka trok lam jakrong, ka hana tuah pakai até lé. Iduek lé jakrong di tanyoe teungoh taseumayang, tinggai kiban cara kupinah, peue kutrom. Peue kupinah, kiban cara. Mie luar biasa. Akhlak Rasulullah. Di geutanyoe na mie di rumoh, man mie bak rumoh geutanyoe lakée idin hai duek bak rumoh geutanyoe, idroe po. Pakon teungku? Siat keunong teupak bak rueng. Nyan mie rumoh nyoe tup lé teutroe. Na tinggai teuh mie teukeudi patah ruthok. Mie patah ruthok mie, tinggai na tinggai hôi jak urot ini. Meunyoe geutanyoe patah na ho tajak urot, na dukon patah, meunyoe mie patah ho dak neuk mé. Ikheun lé bak ngon ilée hai rot, patah nyoe ka mé dukon urot, oma hana dukon urot, hana dukon peugah, peugah. Nyan mie bak rumoh tanyoe siat peudeh mata jih. Nah, akhlak tanyoe dah kala mie. Memang tak ilanya tanyoe peudeh mata siat mie rumoh tanyoe. Pakon? Kuah mie lam mata dapeuet. Watée deungoe pajoh tanyoe, ew, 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 kuah, beutôi kuah mie. Peudeh mata lakée di ni, ya rhah bak kalon. Nyan mie. Tapi akhlak Rasulullah luar biasa, mie han geupeugah. Binatang. Nyan pih mie geupeugah lé Allah makhluk nyang sempurna, makhluk nyang lagak, bulée-bulée lagak. Meunyoe roh geupeugah keubeue kiban lé Allah. Meunyoe roh kubeue, meusti ka peugah lé Allah nyang keulileng watèe tanyoe pajoh bu, ya ka iduek kubeue, watèe tanyoe. Teungoh tapajoh bu, tanyoe ka iduek teumèh, kuak kubeue kiban. Kan yo arti kubeue trok. Nyang dah peugah lé Allah mi. Maka beuna tasayang keu binatang. Rasulullah akhlak luar biasa. Rasulullah, akhlak Rasulullah. Yang kedua, akhlak Rasulullah. Rasulullah tidak pernah mengkritik makanan yang disajikan oleh istri-istrinya. Rasulullah hantom pernah geukritik makanan nyang geubeuet lé peurumoh geuh. Rasulullah hantom geukritik. Timbul lom pertanyaan bak geutanyoe, nyan teungku kon rasul, kon nabi, nyan kan maksum. Nyang kon nabi ngon rasul na teungku? Na. Ho teungku? Presiden geutanyoe. Kon Jokowi. Presiden geutanyoe, Gus Dur Abdurrahman Wahid. Bèk na salah lôn lé presiden keu lhèe, lhèe keu peuet. Abdurrahman Wahid ataupun Gus Dur. Peurumoh Gus Dur pernah diwawancara lé wartawan. Watèe diwawancara lé wartawan, itanyong, "Bu, apa kesan Ibu terhadap Gus Dur yang tidak bisa Ibu lupakan?" Ijaweueb lé peurumoh geuhnyan, "Gus Dur nyang han ék lôn lupakan, yaitu Gus Dur Abdurrahman Wahid tidak pernah mengkritik makanan yang disajikan oleh istrinya." Hantom geukritik. Beda ngon geutanyoe. Geutanyoe meunyoe hana paih magun lé ma namiet nyan ngon kanok nyan bak ulèe takot. Nyan tapuwoe eungkôt-eungkôt mangat, hai dong tagun, tayue tagun datang keu ureueng jih, peulemak eungkôt nyan. Nyan takheun barang kapeue, inong, inong bangai. Nyan macam takheun keu peurumoh. Tapi Rasulullah tidak pernah mengkritik. Bahkan bak siuroe Rasulullah pernah geubeuet ie, geubeuet ie lé Siti Aisyah. Nyan basa geutanyoe kahwah, lagèe ie teh, geubeuet, watèe geubeuet, geujieb lé Rasulullah. Geutanyong, kiban nyoe Rasulullah na mangat. Alhamdulillah. Ti gata jieb sigoe meunyoe basa geutanyoe. Geujieb teuk lé Siti Aisyah. Ban lheueh geujieb, phét. Pakon phét tuwoe geuboh saka meunyoe basa geutanyoe. Oh ya Rasulullah, pakon hana neupeugah ya Rasulullah? Hana, sit pakon, karena lôn hargai gata. Nyan ban akhlak Rasulullah. Maka akhlak Rasulullah luar biasa. Akhlak Rasulullah mencintai binatang. Akhlak Rasulullah mencintai akhlak yang didahulukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhlak Rasulullah yang luar biasa. Ma lagèe akhlak-akhlak geutanyoe lawét nyoe luar biasa. Aneuk-aneuk geutanyoe akhlak kiban teungku luar biasa. Apalagi bak media sosial jinoe aneuk geutanyoe luar biasa. Jameun geutanyoe ipeulalè, ipeulalè lé Yahudi, ipeugöt HP. Jameun lam thon-thon 2000, ureueng disibukkan deungon ganja. Lalè deungon ganja di Aceh, meutabu ganja, alhamdulillah. Makmu that ganja di Aceh. Thon 2010, makmu sabu-sabu di Aceh. Sampai na PT, na produk inoe di Aceh. Thon 2020 ka lalè ngon pula elok. Di ureueng agam ka lalè ngon chip, ureueng inong ka lalè ngon bungong. Na bungong na mi? Na bungong na? Na bungong. Bungong bak leubue keunan mi. Nyan di bak leubue meutuwah nyan pi macam na ni. Watèe takheun bak leubue nyan yo-yo galak teuh, gli teuh. Lôn na pernah lôn mè ma aneuk miet, galak that bungong ma aneuk miet. Mai lagèe haba tapeugah bunoe geutanyoe ngon ma aneuk miet talo teuh. Ma aneuk miet, geutanyoe ngon ma aneuk miet memang talo teuh. Talo ngon ma aneuk miet, keu lé ma aneuk miet lôn. Abi, tan galak dah keu bungong. Jangan keu mita, mita dah bungong. Nan bungong luar biasa. Lôn tanyong, nyan putra nyan nan ni. Nyan teungku janda bolong. Nan bungong. Nyan putra, janda dua anak. Nyan, banyak bolong teungku. Macam nan bungong tu, yo-yo galak perai bak leubue. Nèk-nèk geutanyoe jameun geupeugah keu kuah. Di geutanyoe ureueng inong jinoe luar biasa. Sampai geuék ujong kayèe geuselfie lom. Serap geuselfie peuék bak Facebook. Lagi cari bunga. Di ureueng agam lagèe haba tapeugah bunoe nyang sakét ulèe ka lalè ngon skater. Ka lalè ngon chip, aneuk-aneuk muda ngon na HP ka lalè ngon chip. Ipeugah boh seudeukah inan jinoe, ka boh dalam seudeukah keu ureueng. Watèe tajok seudeukah geutanyoe, le seudeukah jih ngon geutanyoe. Bak skater, bak chip. Nyan MUI telah memutuskan, MPU Aceh telah memutuskan chip hukum jih hareuem, tapi tetap imaén. Luar biasa lé geutanyoe. Jameun teugohlom na HP-HP jameun. Geutanyoe madang taat kepada Allah. Jinoe ka na HP luar biasa. Nyan watée ka na HP nyang dara lawét-lawét nyoe nyang tinggai inoe di daerah Bantayan Idi, nyang na HP nyan tiep-tiep meurumpok foto. Nyan tiep-tiep meurumpok foto, meurumpok boh panah. Srap foto, sip. Peuék bak Facebook. Ini di kampung kalian apa namanya? Ibalah lé ngon Idi rayeuk, buah panas. Boh panas, ipeugah boh panas. Boh panas. Di nyan ijak lom bak ngon ipeh teuta. Na HP di, baru-baru na HP. Sreh. Peuék lom foto, jak bak peh teuta. Ituléh inan, "Kawanku sudah lewat, aku kapan lewat?" Nggak sanggup kita jilat. Nggak sanggup kita jilat. Hai tali. Nyan tinggai daerah nyoe. Tinggai di nyoe. Nyan na, nyoe gawat lom lalée ngon TikTok. Ani nyoe lalée ngon TikTok. Nyan HP nyang rayeuk-rayeuk mi nyang gohlom neubloe, neubloe tanoh-tanoh blang neujok keu aneuk. HP nyang rayeuk-rayeuk neubloe. Sayang that keu aneuk. Nyoe neubloe HP nyang rayeuk-rayeuk. Nyan pakai TikTok nyan, watée TikTok surang ikheun, "Eh, guys. Hai, guys. Eh, gampông lôn, guys, na ujeuen, guys. Gampông awak kah na ujeuen, guys. Di Bantayan Idi Cut kan cukup teuga ujeuen, guys." Nyan lalée ngon gas-gas nyan, watée peugah haba tantang aneuk putroe, aneuk raja. Watée peugah haba, padahai watée tajak u rumoh tatoh geuntot rubah rumoh. Peugah haba gas-gas. Luar biasa geutanyoe, aneuk geutanyoe. Lalée 24 jeuem, lalée ngon HP. Ilmu agama dilupakan begitu saja. Tapeutuwoe lé geutanyoe ilmu agama. Padahai ilmu nyang luar biasa. Pakon ramé ureuëng tamong Islam di kala jahiliyah? Rasulullah menampakkan akhlaknya. Akhlak Rasulullah. Jinoe pane na akhlak, aneuk-aneuk geutanyoe hana lé akhlak, moral sudah tiada. Akhlak hana lé, pakon? Karena pergaulan yang begitu bebas. Aneuk geutanyoe pergaulan terlalu bebas sehingga akhlak hana tapeureumeun lé. Ureuëng syik hana tapeureumeun keu aneuk. Ho droeneuh ayah-ayah. Di dalam kitab Riyadhus Shalihin karangan Imam Nawawi rahimahullahu taala juzuk pertama, halaman 260. Nyan jih neubuka kitab nyan. Kitab Riyadhus Shalihin Imam Nawawi rahimahullahu taala. Juzuk pertama. Bak siuroe Rasulullah geutanyong bak sahabat, "Hai sahabat lôn, na tatusoe lé gata soe dayus?" Soe dayus nyan? "Hana, ya Rasulullah." Geujaweueb lé Rasulullah, "Dayus adalah lakoe yang tidak pernah iri ataupun lakoe yang tidak pernah cemburu terhadap istri-istrinya dan yang tidak pernah menjaga, menanyakan terhadap kondisi ahli keluarganya." Geutanyoe nyang agam-agam, nyang ka lheueh meukeuluwarga, nyang na aneuk, nyang na peurumoh. Geutanyoe biasa-biasa mantong peurumoh tanyoe teubiet bak jalan hana pakai jilbab. Biasa-biasa mantong peurumoh geutanyoe lewat jak-jak bak rumoh gob jak meuupat. Biasa mantong aneuk-aneuk geutanyoe icok ié agam ipuwoe, beungoh icok seupôt ipuwoe, biasa hana bubu. Itu dayus. Ad-dayus la yadkhul jannah. Dayus tidak akan pernah masuk surga apabila dia belum taubat kepada Allah. Apabila dayus, geutanyoe termasuk dayus, han tamong syurga. Luar biasa pengorbanan geutanyoe ayah. Hék that, tajaga droe teuh. "Qu anfusakum," kheun Allah, "wa ahlikum nara." Jaga dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Tajaga droe teuh lé luar biasa cukup hék. Kemudian tajaga aneuk teuh luar biasa cukup hék. Tajaga peurumoh teuh luar biasa cukup hék. Luar biasa pengorbanan geutanyoe. Tapi tapeubiyeu-biyeu aneuk geutanyoe. Peurumoh geutanyoe tapeubiyeu hana ipakè aurat, hana ipakè tutup aurat, ipeudeuh ôk ho ngon ijak. Aneuk geutanyoe nyang agam iwoe poh 3 malam teuseurah iwoe hana iwoe ka keutan ni. Nyan ingat, itu adalah dayus. Bak uroe akhirat, pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka geutanyoe selaku ureuëng syik beuteugas. Geutanyoe nyang peulahé aneuk, kon aneuk nyang peulahé geutanyoe. Lôn ulang sigoe teuk. Geutanyoe nyang peulahé aneuk geutanyoe, kon aneuk geutanyoe nyang peulahé geutanyoe. Aneuk geutanyoe wajéb deungoe geutanyoe. Poh 6 seupôt gohlom iwoe aneuk geutanyoe main bola, seutôt. Seutôt aneuk geutanyoe poh 6 seupôt gohlom iwoe, mantong main bola, seutôt. Tumpang keu ieng, "Hoi, nok! Woe, jak beuet." Hana ka iwoe, kubi dham keuh. Beubeuhe deh. Jinoe hana ada peureumeun lé geutanyoe. Singoh uroe akhirat luar biasa pengorbanan. Luar biasa pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meunan cit droeneuh mi. Nyoe keudroe lé mi lôn peugah. Di dalam kitab, yaitu di dalam kitab Uqudul Lujain, karangan Nawawi Umar Al-Bantani. Geutanyoe ureueng inong, geuyue taat kepada suami. Geuyue taat kepada suami, droeneuh ureueng inong, magun hana wajéb. Magun hana wajéb, seumeurah hana wajéb, geumeusok hana wajéb, peusaneut teumpat éh hana wajéb, ron broh ikeue rumoh hana wajéb. Meusapu hana wajéb, manoe hana wajéb, curong ié droeneuh, wajéb lakoe curong ié. Magun hana wajéb, tagun bu hana wajéb. Tapi eunteuk bèk nak woe u rumoh nak tanyok lam mata lakoe neuh. Bak nak woe u rumoh, hai, na deungoe bunoe dakwah Teungku Ibnu. Teungku Ibnu Sa'dan geupeugah, magun hana wajéb. Seumeurah hana wajéb, geumeusok hana wajéb, dumpeue hana wajéb, nyan nak treun rot jeula nyan peugah. Droeneuh tabuet droeneuh aju. Cit tabuet droeneuh aju. Lôn peugah pakon neutem meuteue. Lôn peugah pakon neutem. Magun hana wajéb droeneuh, peue nyang wajéb? Takzim ila zaujah. Peumulia suami. Dari ujong ôk sampai ujong aki. Dari ujong ôk sampai ujong aki, peumulia lakoe. Harus peumulia lakoe. Magun hana. Man pakon neutem? Karena pakon neutem, karena droeneuh digeubri lé Allah Taala sifat Rahman dan Rahim luar biasa. Luar biasa geubri keu droeneuh, maka ureueng droeneuh geupeu'en akai lé Allah, geupeupanyang nafsu. Di kamoe agam geupeupanyang nafsu, geupeu'en akai, maka jeuet meukawen peuet. Ka geukhém ureueng jeuet meukawen peuet. Tapi na ayat lam sambungan, "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Apabila hana sanggob peuet, just one only. Trép saboh mantong. Ka. Droeneuh ureueng inong taat kepada lakoe. Nyan harus taat, droeneuh geupeu'en akai lé Allah. Maka kasih Rahman dan Rahimnya Allah luar biasa keu droeneuh. Sehingga meutuléh di dalam kitab, ureueng inong melahirkan, ya. Ureueng inong melahirkan luar biasa. Putôh urat tuleueng, Allah peugah sakét that-that. Cukup that-that sakét tuleueng, Allah peugah sakét that-that. Taéh meunoe hanjeuet, taéh balek hanjeuet, taéh meusampéng susah, tacrôb leubeh lom hanjeuet. Taéh tabalek keunoe, tabalek keudeh hanjeuet, luar biasa cukup hék, cukup sakét that-that. Man Teungku pakon teupeu sakét nan rasa, hai galom si. Memang sakét luar biasa. Maka watée sakét nyan, droeneuh geupeugah lé Allah, geubri pahala syahid apabila droeneuh meuninggai. Sakét luar biasa watée melahirkan. Aduh, aduh ya Allah. Nyan teuingat keu Allah. Sabab geutanyoe dua teuingat, meunyoe kon keu mak teuh keu yah teuh. Pajan teuingat keu Allah geutanyoe watée susah. Watée susah geutanyoe mandum teuingat keu Allah. Watée seunang hana teuingat keu Allah. Watée susah, watée seunang, takalon watée seunang. Geutanyoe kaya teuh, ureueng gampông nyoe kaya, geuék geubloe moto Pajero Sport. Ék geubloe moto Pajero Sport, duek mangat luar biasa. Bak jalan batée lagée jalan aspal, su musik. Su musik luar biasa. Taduek ngon keuluwarga cukup mangat, seh-seh. Boh musabah na. Ikeue moto nyoe meuhapi-hapi keudroe, tamat tan sigoe pih. Boh musabah nyan ihapi keunoe, ihapi keudeh, tamat hantom. Pajan teuingat keu Allah, watée rhot lam lagoe. Tuam rhot lam lagoe. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi watée seunang hana teuingat. Meunan cit geutanyoe teuingat watée sakét. Ureueng syik teuh keu mak teuh biasa. Meusipak aneuk batée, "Aduh, mak, oh!" Teuingat keu mak teuh. Meunan cit watée melahirkan geutanyoe teuingat keu mak teuh. "Aduh, mak, oh! Aduh, aduh, sakét that-that, mak, oh, sakét that-that." Seandai jih geujak ureueng gak sah bak punyueng tanyoe, nyang teungoh sakét that, "Hai, hai Kak Ni. Hai Kak Ni," umpama Kak Ni, kon Kak Ni inoe, Kak Ni langét. Teuh hai deuh beutupang salah Kak Ni inoe teuh. Geukheun hai, hai Ni. Bangun, kiban lom, kiban lom. Nyang teungoh sakét nyan até, aduh, aduh, geukheun, hai lom, lom. Taseuôt lé geutanyoe sakét, alé tu, alé, alé, ka kupiôh, alé. Ka na rayeuk meudua thôn, ka, nyan duek bak panteue jaga, duek ikeue rumoh nyan. Lewat aneuk gob ya agam, aneuk droe mampeuk boh inong, kheun sira duek uma. Hawa peue ngon agam saboh teuk. Nyan, ka hawa ngon agam lom. Awai neupeugah hai lé. Ureueng inong memang teuga nafsu geubri lé Allah. Nyan meunyoe teukeudi tajak u keudè geutanyoe agam, hai ngon ma aneuk miet teuh. Nyan abah ma aneuk miet geutanyoe bak punyueng geutanyoe. Ma aneuk miet geutanyoe lagèe CCTV. Nyan meunyoe talewat keudè-keudè idi nyan ka dumpui peugah. Treh, teungoh tamè honda bacut-bacut, teungoh tajak bacut nyan bak punyueng abah jih bak punyueng nyan. Nyi hei bang. Nyang meukawen-kawen baroe that bang hei. Nyang meukawen lam thôn 2021, beb. Beb, ayang. Meunyoe kamoe-kamoe teungku-teungku, hei lé ma aneuk miet, abi. Kamoe hei umi. Kamoe hei. Nyang meukawen-kawen ka na peuet-peuet ploh thôn, 30 thôn, pane na hei dek bang lom. Hai eu! Hai eu, hei. Thôn lé peurumoh geuh, eu hai. Hana hei lé na. Hai eu, eu hai. Hana lé peurai geuyue mesra-mesra. Rasulullah geuhôi keu peurumoh geuh, Aisyah, "Ya Humairah, wahai merah kemerahan." Watèe geukheun lagèe nyan, seunang até peurumoh geuh, memang lagak that Siti Aisyah. Meunyoe geutanyoe jujur, geutanyoe sakét até peurumoh. Meunyoe peurumoh geutanyoe lagak putéh, tadong tahe, "Oh, dek putéh, oh." Seunang ma aneuk miet geutanyoe memang meungaku droe putéh. Ma meunyoe roh ma aneuk miet geutanyoe itam dongkor. Meunyoe roh ma aneuk miet itam dongkor, padahai, "Oh, dek kleng, oh." Nyai tumpang keuieng ma aneuk miet geutanyoe, "Ah, kleng." Uroe kleng, malam si kleng nyoe meunan pah teumé peuleueh. Hai makna jih geuyue tagun bu, geuyue peugöt ié. Nyan geusambong lom lé ureueng inong, "Ah, kleng." 18 ka bak si kleng nyoe. Maka geutanyoe jujur geutanyoe sakét até peurumoh. Maka lagèe biasa ju geutanyoe. Maka ma aneuk miet geutanyoe watèe lewat bak keudè, lewat-lewat bak keudè, kan nyan kan lagèe CCTV ma aneuk miet nyoe. Nyan bak abah, abah jih bak punyueng geutanyoe. Bang, lagak jilbab nyan. Jilbab nyan, oh, lagak, lagak. Ma bang, bak bajèe syar'i, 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 bang. Syar'i warna merah. Cukup lagak, bang, ah. Tanyoe tajak lé ngon Honda, oh, lagak. Jak lé lom, bang, bang, tah Syahrini. Oh, lagak. Atik tabloe keu nan na tah Syahrono. Lagak, lagak. Geutanyoe takab igoe cit ngon agam cit hana tem bloe. Cuma tadeungoe sagai haba awaknyan. Memang lagèe nyan ma aneuk miet geutanyoe geubri lé Allah. Lakai geubri. Maka geutanyoe lakoe-lakoe beugöt ngon peurumoh teuh. Akhlak luar biasa ngon peurumoh teuh. Peurumoh geutanyoe teungku luar biasa, nyoe mi kubela droe. Peurumoh geutanyoe luar biasa. Gara-gara tameukawen geutanyoe hana tameuzina. Hana le dosa teuh. Gara-gara lheueh tameukawen asoe rhah bajèe. Gara-gara lheueh tameukawen asoe tagun bu. Gara-gara lheueh tameukawen asoe jaga aneuk geutanyoe. Beureukat ureueng inong. Ureueng inong luar biasa. Magun até, seumeurah até lam surau. Geumagun até, geuseumeurah até, geupeurapi teumpat éh geutanyoe até. Geusok bajèe geutanyoe até, geurhah ék aneuk geutanyoe até, geupakèk pampers até, dumpeue até lam surau nyan. Ban tawoe geutanyoe tapuong keuet sagai, plak, tapi tanyoe taéh keudroe tapi rukok. Abéh rukok, ihôi lé ma aneuk miet, "Bang, ka masak, pajoh." Até ma aneuk miet geutanyoe. Geutanyoe han até. Jangankan magun, aneuk geuyue jaga surau han até bak geutanyoe. Han até aneuk siuroe geuyue jaga bak geutanyoe di rumoh, han até. Han até. Meunyoe ureueng inong cit ka geudoa. Meunyoe aneuk geuh ka geudoa, ureueng inong ka geudoa ju. Nyan klik aneuk. Oa, oa, oa. Sakét pruet di. Oa, oa, oa. Sakét. Oa, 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 oa. Grah. Geudoa. Ureueng inong geudoa, peurumoh geutanyoe geudoa. Meunyoe roh geukheun lé ma aneuk miet geutanyoe bak tanyoe, "Hai bang, lôn singoh lôn jak bak pesta, bak Kak Cah." Oh, gét, nyoe sinyak urusan droe nomor 2 jeuem. Gét, beureupeugah. Nyan sinyak bak geutanyoe 2 jeuem, mulai poh 8, poh 8, poh 8. Sampai poh 10 takheun ju, ataupun poh 11. Yue jaga padum, 3 jeuem. Nyan aneuk geutanyoe poh 9 ka iklik. Oa, oa. Keudéh dong, Putra Ék Kratingdaeng. Oh. Bu. Oh. Geulet ma geurukok. Kon. Na aneuk ngeurayeuk bacut tu. Cit geupeusan aneuk barô 3 thon, aneuk 3 thon. Barô jeuet-jeuet peugah bak ayah, ayah, sakét ék. Nyang keu nyan nyang bèk. Sakét barang kapeue jeuet ék nyang bèk sakét. Teuingat lé aneuk keu puléh ayah geuh. Ngon mak geuh hantom geukheun lagèe ngon ayah geubri toh ék. Di aneuk ipeuthot ék ayah sakét ék. Krot mirah muka ék. Jieu rot jeulai, jinguk rot jeulai. Ka geuwoe makèe, ka geuwoe makèe. Jinguk rot jeulai. Lewat mak gob ipike mak jih. Plak lewat, na kheun lé nyoe. Bèk toh ék, laén dumpu jeuet toh. Mak ék kuarah ék kah kèe. Meunan rot keu mak aneuk, han, duek. Han jeuet sakét ék. Geupeurunoe ileumèe. Geupeurunoe ileumèe. Meunyo sakét ék nyoe ka kheun. Beudong. Nyoe punggong nyoe ulèe, nyoe punggong nyoe ulèe, nyoe punggong nyoe ulèe, nyoe punggong nyoe ulèe. Geupeurunoe. Nyoe ulèe, nyoe punggong, nyoe ulèe, nyoe punggong, nyoe punggong, nyoe ulèe. Nyoe ka laén lom gaya, nyoe ka punggong geuh, nyoe ka ulèe. Ka kheun laju bèk gata keuneuk meunyoe. Ka lé-lé nanti ka hana sakét lé. Iduek lé lom, ayah sakét ék. Kah ék nyoe ék jih. Ka toh lam pampers ju, ka peunoh ayah. Prak trok mak. Ban trok-trok Honda. Tit, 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 tit. Bai jingok mak. Tirai hôi mak, tiga teubiet ék lalu. Mak, oh, trok teubiet ék. Geutanyoe hase ureueng agam. Meunyoe ma aneuk miet geutanyoe luar biasa. Ma aneuk miet geutanyoe pengorbanan luar biasa. Maka sigoe-goe geutanyoe lakoe, karena ma aneuk miet geutanyoe kon babu. Kon babu ma aneuk miet geutanyoe. Sigoe-goe geumè ié geuh nyan. Kon babu sabe-sabe. Geutanyoe mi? Peurumoh geutanyoe kon babu sigoe-goe, ma aneuk miet geutanyoe hai dijeuet peugah bak tanyoe ayah. Hai dijeuet peugah ma aneuk miet geutanyoe meunoe, "Hai abang, neumè lôn kudeh." Ijih ka ithèe droe muka ka lagèe oi 500 jamu. Ma aneuk miet geutanyoe ka ithèe droe, ma aneuk miet tanyoe pajan lagak teungku, saboh semester sagai 6 buleuen. Watèe ka na aneuk saboh dua lhèe boh nyang keulet pluek ka lagèe dah kompor. Ma aneuk miet geutanyoe. Maka ma aneuk miet geutanyoe sigoe-goe tamè kudeh takheun bak ma aneuk miet. "Hai dek, hok bajèe beulagak." "Ho bang, tajak meu'en, widi, walai di, tajieb cindoi." Nya, beuromantis. Peuding likot honda, meunyoe na honda, meunyoe hana honda ngon tangen. Peuding ngon tangen, kurong ien, kurong ien, coh, kurong ien, kurong ien, kurong ien, coh. Teuraweng tangen cerita lom bak ma aneuk miet, "Hai dek." Aneuk ka limong nyoe peugah, "Hai dek. Na teuingat keu jameun, watèe tajak rot noe jameun na teuingat watèe lôn rubah." Ikhem, "Keu cukôp brat teuingat ku bang hai, na cukôp brat teuingat watèe rubah droe meucom ék leumo ka?" Nya, i cerita. Watèe ka cerita itulah yang terjadi romantis. Dikala terjadi romantis, bila kamu di sisiku, hati rasa syahdu. Satu hari tak bertemu. Ya, aneuk teuntong lakoe tu peugah. Takheun bak lakoe tu. Turoe bang hana lôn kalon droeneuh bang, Allah peugah. Tenang. Itulah terjalin hubungan mesra. Di tanyoe beupeuneng ngon ma aneuk miet tu. Dan di geutanyoe ureueng inong beumuphom. Lam kitab geusunah droe meuhiah droe bak lhèe boh teumpat, droeneuh mi. Geutanyoe tameuhiah droe bak lhèe boh teumpat, beulagak geutanyoe bak lhèe boh teumpat. Bak teumpat laén hana geuyue peulagak droe. Nyang peurtama, indal naumi, dikala éh geutanyoe. Dikala taéh ngon lakoe teuh beulagak geutanyoe. Nyang beulagak, bèk ngon bajèe tiup-tiup kompor bunoe idéh ngon bajèe daster nyan. Nyan ôk meugeureupeue lagèe ôk nini pèlèn. Nyan bèe jaroe, bèe hanyi, bèe eungkôt. Até taéh malam ukuran peugah Asia. Asia, Firaun. Firaun tidak pernah watak dengan Asia. Até pakat watak lé Firaun, ikheun lé Firaun. "Dek, watak, dek." Gèt. Itamong lam kama. Watèe itamong lam kama Asia, teungoh geuduek ateueh kasô, itamong Firaun, meuhapit-hapit Firaun lagèe baleueh ganja dua bak. Meuhapit-hapit, meuhapit-hapit, krutung rubah. Pakon? Bèe Asia. Geubeutreun lé Allah minyeuk kasturi, bèe cukôp mangat. Geutanyoe na cit meunan meuhapit-hapit di dalam kama. Meuhapit-hapit, meuhapit-hapit, dia pum rubah dia, kon mangat bèe. Bèe cit meuka. Takheun, tacok poh 3 malam, poh 3 malam. Tacok senter saboh talhô. Prap, talhô, tabangke-bangke tiko. Takheun lom pat bèk bangke tiko tadi. Poh 3 malam cukôp khèt dah taboh lé idông. Talhô, talhô, ban talhô lhô, bèk maken toe ju. Bèk toe ju. Prap talhô ban tangieng kaki malam nyan ka ubé pluek ka limong. Beuseureubi geutanyoe. Inan sunnah geutanyoe. Nyang beulagak-lagak droe teuh. Bèk beungèh-beungèh teuh geutanyoe. Nyang inan lagak. Nyang keuh nyang geupeugah droe sebagai komandan bidadari. Wa basyiril ladzina amanu wa amilus shalihat anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Kullama ruziqu minha min samarati rizqan qalu hadzal ladzi ruziqna min qablu wa utu bihi mutasyabiha wa lahum fiha azwajun mutahharah hum fiha khalidun. Droe geupeugah sebagai komandan bidadari. Meunyoe taat keupada lakoe, geupeugah komandan bidadari. Nyan sunnah geutanyoe, beulagak-lagak droe, beudari-dari droe. Dan geutanyoe bèk teupeungaruh deungon lingkungan. Biarkan lingkungan yang mempengaruhi kita, jangan kita yang pengaruhi lingkungan. Geutanyoe ureueng inong biasa, takalon tajak rumoh gob, mata teutumoh. TV geutanyoe 20 inci, takalon TV tetangga 30 inci, ka tapeugah bak lakoe teuh. Bang, bak rumoh Kak Nah kan TV kot raya, Bang. Nyan tapancing. Kot raya, Bang. 20 inci, kot raya. 30 kot raya, deuh ureueng, Bang. Bebe noe ya. Deuh ureueng. Neubloe, Bang, neubloe, neubloe. Di lakoe geutanyoe meubuta pikeran. Lakoe geutanyoe nyan ibuta ulèe, na aneuk dilhèe boh, na aneuk limong boh ibuta ulèe. Teuingat teuh. Keu cok uroe peue ipajoh. Keu teumalam peue atra ipajoh. Teuingat sira taduek-duek, nyan meunyo hana péng sajan teuh 300, nyan hana paih ulèe teuh lom lam siuroe. Ingat teuh. Maka bèk sampai tabeuban lé geutanyoe, bèk sampai iri teuh, dengki teuh. Takalon gob seunang, beuna lé geutanyoe beuna meunan, bèk. Geutanyoe beuna akhlak nyang mulia. Ngon lakoe beulagak, beuromantis. Geutanyoe ngon lakoe lagèe akhlak Rasulullah. Akhlak Rasulullah cukup mulia. Tidak pernah mengkritik makanan. Maka geutanyoe nyang lakoe-lakoe beugöt ngon peurumoh, peurumoh juga beugöt ngon lakoe. Insya Allah, geutanyoe akan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah dan warahmah. Dikala geutanyoe göt ngon peurumoh teuh, luar biasa. Geubri pahala lé Allah Taala luar biasa. Ureueng nyang paleng göt, khairur rijal, seugöt-göt lakoe, seugöt-göt ureueng agam yang baik terhadap istri dan keluarganya. Beugöt geutanyoe, cinta teuh, sayang teuh. Sama-sama. Bèk na benci. Bèk na tanyoe teuingat teuh. Karena beugöt, segala sesuatu yang geutanyoe kerjakan akan mendapatkan rahmat di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat, sidang pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Saboh teuk lôn peugah. Akhlak Rasulullah luar biasa. Sehingga Rasulullah berdakwah dengan akhlaknya. Bak siuroe Rasulullah, ka wafeuet Rasulullah, ka wafeuet. Sehingga geujak Abu Bakar As-Siddiq bak aneuk, bak Siti Aisyah. Geutanyong, "Hai aneuk lôn, peue atra nyang gohlom lôn peubuet? Peue atra nyang gohlom lôn peubuet?" Nyang geupeubuet lé Rasulullah. "Ayah, droen mandum ka lheueh neupeubuet. Nyang hana neupeubuet sipeue, Ayah?" Rasulullah asai ka geuwoe seupôt geujak bi makanan ureueng buta di sampéng kota Meukah. Na sidroe ureueng buta di sampéng kota Meukah, inan sabe geujak bi makanan. Nyan Rasulullah watèe masa udép Rasulullah, keu ureueng buta nyan geubi makanan, sira geubi makanan, sira ikheun keu Nabi Muhammad. Sira geubi makanan ikheun. Oh, paloe Muhammad nyan. Nyan padahai Nabi Muhammad teungoh geubi makanan. Cukôp paloe Muhammad. Jak mè aliran nyoe, jak mè aliran jih. Jak mè nyoe, jak mè jih. Ka ipeugah Tuhan kamoe hana beutôi. Nyan sira geusileung lé Nabi geupeugah. Pajoh ju makanan, geupajoh, geukheun keu Nabi meusalom. Dumpeue geukheun sehingga wafeuet Rasulullah. Dikala wafeuet Rasulullah, geujaklah Abu Bakar As-Siddiq geumè makanan. Watèe geumè makanan, watèe geusileung lé Abu Bakar. Watèe geusileung lé Abu Bakar bak ureueng buta nyan, geukheun, "Nyoe sang kon ureueng biasa nyang bi makanan keu lôn. Kon ureueng biasa nyang bi makanan. Nyoe makanan hana göt ibi keu lôn. Nyoe kok gata buet jih. Kon lagèe buet ureueng nyang bi biasa." Geusileung, geusileung, geukheun lé Abu Bakar. Neupajoh laju, neupajoh laju. Hai, ka theb, bèk kaseuleueng lé. Gata that buet kah, Abu Bakar. Sehingga geukheun lé Abu Bakar. Pakon han ék nyoe, gata buet kah. Biasa ureueng bi makanan keu lôn lembah lembut, tidak pernah kasar. Makanan yang dibawa makanan yang lembut. Ho ka ureueng nyan? Ureueng nyan ka meuninggai, ka geuwoe bak Allah. Ka geuwoe bak Allah. Nyoe. Soe teuma jih nyan? Kok göt akai sabe tiep-tiep seupôt ibi makanan keu lôn. Muhammad. Tha? Muhammad. Muhammad nyang seuréng kuteunak ilôn. Hom, soal teunak hana teunak hana kuteupeue ilôn. Muhammad nyan. Dumpeue kukheun keu jih watèe bi makanan keu lôn, kuteunak meusalab, kukheun barang kapeue keu jih, kugah jih majnun, kukheun jih pungo, kukheun nyoe, kukheun jih, tapi makanan cukup lagak ibi keu lôn. Makanan dumpeue ibi keu lôn nyang mangat-mangat, ibi keu lôn watèe seuleueng hana gata-gata. Oh, ka meuninggai Muhammad nyan. Nyoe, peue agama kah? Geutanyong bak Abu Bakar. Lôn agama saban ngon agama Nabi Muhammad. Bak uroe nyoe. Bak uroe nyoe, tapeutamong lôn dalam Islam. Tapeutamong lôn lam agama Muhammad. Karena agama Muhammad luar biasa. Agama Muhammad mengajarkan akhlak yang mulia. Wab akhlak ureueng tamong Islam. Wab akhlak ureueng tamong Islam. Maka geutanyoe cara peutamong ureueng Islam, cara meudarek ureueng beutamong Islam. Dua. Bil akhlak wal ilmi. Dengan akhlak, kemudian dengan ilmu. Meunyoe teukeudi dengan akhlak geutanyoe, insya Allah luar biasa. Beuna akhlak geutanyoe. Beuna akhlak. Geutanyoe ban meurumpok. Tajak u rumoh gob, beuna akhlak. Bèk tajak cot-cot uroe. Bèk tajak lheueh-lheueh meugreb. Tajak rumoh gob tabi saleuem Rasulullah. Beuna akhlak geutanyoe nyang mulia. Geutanyoe watèe tapajoh makanan, Rasulullah watèe geujieb ie, geukheun bismillahirrahmanirrahim. Geujieb lé lom tiga, geukheun bismillahirrahmanirrahim. Geujieb lé lom, geukheun bismillahirrahmanirrahim. Beuna akhlak Rasulullah bak geutanyoe dalam kehidupan siuroe-uroe. Watèe tapajoh makanan, takheun bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad. Watèe tajieb ie, takheun bismillahirrahmanirrahim. Di geutanyoe bubena, beubismillah hana meukeue. Peulom teungoh-teungoh puasa. Di teungoh puasa, oh, Allahumma laka sumtu hana meukeue nyoe. Nyan teungoh su bak meuseujid nyoe. Plueng ju kabeh ie saboh glah. Meu Allahumma laka sumtu hana meukeue nyoe. Rasulullah watèe lheueh geupajoh makanan, iteubiet su lam babah Rasulullah, "Alhamdulillah. Alhamdulillah." Di geutanyoe hana bismillah, hana neugeue, watèe tapajoh makanan luar biasa kali tapajoh, watèe geurok, oh, pap ku that mangat kuah. Pap ku that mangat kuah, hana takheun, "Alhamdulillah." Beuna akhlak dari Rasulullah. Watèe meurumpok ngon ureueng, "Assalamualaikum. Assalamualaikum." 10 geubi pahala. "Assalamualaikum warahmatullah." 20 geubi pahala. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." 30 pahala. "Assalamualaikum." 10. "Assalamualaikum warahmatullah." 20. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." 30 geubi pahala. Nyang meutuléh dalam kitab Sahih Muslim. Fi haqqil muslim alal muslim, hak droe. Droe meunan si ureueng inong, peureulèe takzim tamong syeuruga luar biasa, peureulèe cepat. Na galak nang mi tamong syeuruga tanpa hisab? Na galak tamong syeuruga tanpa hisab? Mi, saboh glah ie. Saboh glah ie neujok keu lakoe, neujok keu lakoe saboh glah ie. Nyan saban lagèe ka lheueh neuibadah 100 thôn. Lagèe ka lheueh neuibadah. Saboh glah ie. Mangkiban cit teungku, peugöt ie beulhèe boh glah. Nyang beugabeh geujieb lé lakoe geutanyoe saboh glah ie. Bajèe nyang tarhah. Mi, bajèe lakoe teuh nyang tarhah. Dalam kitab Durratun Nasihin karangan Syekh Utsman, bajèe lakoe nyang tarhah. Ikuboh, kuboh nyang na bak bajèe nyang tarhah nyan. Nyan adalah ghafara dzunubaha. Dimeudoa beugeupeuampôn dosa ureueng inong nyang rhah bajèe nyan. Deungon catatan bèk meupèp-pèp. Deungon catatan bèk pép-pép watèe geusok bajèe nyan. Watèe neusikat bajèe. Watèe neusikat bajèe, bèk pép-pép. Meuseulaweuet. Droeneuh ureueng inong meuseulaweuet, beuleu-leu meuseulaweuet. Karena beureukat Rasulullah, ureueng inong na. Sehingga tinggi derajat ureueng inong. Maka watèe geusok-geusok bajèe lakoe, bèk pép-pép, bèk gun. Ureueng aja, teubi geusok bajèe nyoe, kalau kubuka, kubitu, teubi geusok. Nyan dum pép-pép, nyan dum na geubri desya lé Allah. Bahkan tapeugah lom bak lakoe, "Hai lakoe, cok bajèe lom nyang baru-baru, rhah, thok." Wak rhah jinoe mandum le phala. Bèk beungèh deuh, kadang cit lakoe geutanyoe keureuja bengke, kan seulandai bajèe nyan ka jih teungoh. Lakoe-lakoe bangai, lakoe-lakoe paléng, pép-pép luar biasa. Hana geubri phala lé Allah. Makanan nyang neubi droeneuh, makanan saboh pingan neubi keu lakoe, saboh pingan nyan saban lagèe ka lheueh droeneuh ibadah seulama 1000 thôn. Man 1000 thôn taibadah, taseumayang na? Hana. Meuseumayang tarawèh mantong 20 rakaat geutanyoe susah teuh. Peulom imum-imum hana paih nyan cukup susah teuh. Nyan ra 20 rakaat seumayang tarawèh susah teuh. Peulom imum hana paih. Terima kasih Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan deungoe di takheun lam padub kan. Nyan sira taseumayang, sira tabilang jaroe, baru dua. Peuet, nam, lapan, 10. Nyan teungoh tabilang-bilang nyan. Aladdallin. Amin. Nah, ureueng tuha deh, mun nyan ka leumoh deh, nyan cit tapiléh-piléh imum lam tarawèh kadang. Meunyoe teukeudi teungku nyan tajak tarawèh, teungku jih han tajak. Nyan teungku-teungku meu lagèe abu nyan hana tajak. La ilaha illallah. Ka hai nyan. Nyan tadayang bak teungku imum. Teungku imum! Padub tarawèh? 20. Kureueng teungku imum. Teungoh cok uroe sambung lom. Cok uroe pakat sambung. Ma ureueng inong geubri makanan saboh pingan lagèe kali ibadah 1000 thôn. Na ada ibadah 1000 thôn? Hana. Nyan gohlom geulakèe tamah. Maka droeneuh watèe geuwoe lakoe, watèe woe lakoe geutanyoe ho pat geuwoe mantong geutanyoe beuhusnuzan. Beuhusnuzan geutanyoe. Watèe geutanyoe woe lakoe geutanyoe poh-poh 2 malam beuhusnuzan. Bèk tanyong pat. Bèk tanyong pat. Meunyoe tanyong pat, panyang paké, panyang dawa. Nyoe lôn peugah tip rahasia. Bèk neupeugah-peugah bak gob. Meunyoe teukeudi lakoe geutanyoe woe jula, woe jula meuteumé poh 12 malam, poh 1, tanyong bak lakoe, "Peue tra ék nyoe?" Nyang meunyoe neutanyong peue tra ék hana dawa lé. Ma meunyoe teukeudi neutanyong pane neuwoe, panyang ah. Nyan lagèe haba tapeugah bunoe, kamoe agam lagèe haba tapeugah bunoe. Budé rhot bak jaroe droen, cuma modal aweuek sagai bak jaroe, kamoe budé rhot budé. Nyan meunyoe tanyong pane neuwoe. Tapi tanyong peue tra ék. Meunyoe tanyong pane neuwoe, panyang dawa. Pane neuwoe. Pane kuwoe bak teuhi meunyoe di cut teuhi meudoh. Hai teuhi meunan nyang di cut bak jép kupi espresso. Presso nyoe, presso jih. Presso, sabab ureueng inong meugeunyi nyoe. Maka buet nyang meugeunyi sakét that. Watèe buet tapeugah haba meugeunyi sakét. Biasa keu ureueng inong meugeunyi teudawa nyoe. Teudawa nyoe tapuwoe eungkôt poh 1 meuteue biasa tapuwoe poh 12, poh 1. Inoe hai neupuwoe. Mangat hai inoe hai neupuwoe. Pike lôn peue tra inoe. Hah? Nyan keuh meugeunyi. Sakét até dia deungoe. Inoe hai neupuwoe. Beureunoe. Nyan keuh meugeunyi. Maka watèe woe lakoe, peue tra ék. Nyan tanyong, pane woe? Woe si. Tim dah. Ya, ya, kupi. Kupi, kupi. Nyan panyang ju, tapi watèe woe lakoe, peue tra ék nyoe. Peue tra ék nyoe. Peue tra kupeugöt. Ék nyoe ié, ék nyoe ié teh. Oh, ék ku ié teh. Ka peugöt lé teh tarék saboh. Di mana miet tanyoe pih deungoe teh tarék. Pi peuduek julang guci, mi tarék-tarék teh keu dayong, tarék keunoe, tarék keudéh, tarék keudéh. Hai kon teh tarék meunan, kon tarék ikat. Teh tarék siknan bèk ka tarék meunan. Maka seuleusai masalah geutanyoe. Maka geutanyoe deungon lakoe beugöt, peurumoh deungon lakoe beugöt, lakoe deungon peurumoh beugöt, insya Allah udép geutanyoe bahagia. Aneuk geutanyoe beugöt tadidik agama, karena aneuk geutanyoe lah yang akan menolong, yang akan membantu geutanyoe dikala geutanyoe tawök bak Allah Subhanahu wa Taala. Tanpa terasa, jeuem ka poh 11 lewat 30 menit bagian Idi Cut. Mungkin oh noe keumantong nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Yang betul datang dari Allah Subhanahu wa Taala, yang salah dari lôn Al-Fakir. Jinoe sama-sama tabeujaroe tameudoa, nyang hanjeuet-hanjeuet doa ka jeuet woe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Allah, malam nyoe kamoe, ya Allah, meuduek bak teumpat nyang teubuka nyoe, ya Allah. Neubi, ya Allah, teungoh beumeuteumé syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, neubi kamoe, ya Allah, beutaat keu Droeneuh, ya Allah. Neubi, ya Allah, aneuk kamoe, ya Allah, beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang saleha, ya Allah, ya Rabbal Alamin. اللهم أحينا بالإيمان. Ya Allah, neupeuudeb kamoe dalam keuadaan meuiman, ya Allah. وأمتنا بالإيمان, neupeuudeb kamoe, neupeumaté kamoe, ya Allah, dalam keuadaan kamoe meuiman. واحشرنا بالإيمان, ya Allah, neubangkit singoh uroe kiamat, ya Allah, kamoe dalam keuadaan meuiman. وأدخلنا جنتك مع الإيمان, dan neupeutamong, ya Allah, lam syeuruga Droeneuh, ya Allah, kamoe dalam keuadaan meuiman. اللهم اختم آجالنا ووالدينا بحسن الخاتمة والسعادة. Ya Allah, neupeumaté kamoe, ya Allah, dan ureueng syik kamoe, ya Allah, dan aneuk-aneuk kamoe dan keluarga-keluarga kamoe, ya Allah, dalam keuadaan husnul khatimah. ولا تختم آجالنا, ya Allah, bèk neupeutoh akhé udeb kamoe, ya Allah, dalam keuadaan kamoe hana göt ngon Droeneuh, ya Allah. Ureueng syik kamoe, keluarga kamoe mandum, ya Rabbal Alamin. ربنا هب لنا من الصالحين، ربنا هب لنا من الصالحين، أنت سميع دعاءنا يا مجيب السائلين. ربنا هب لنا من أزواجنا، ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Neubi, ya Allah, peurumoh-peurumoh kamoe, ya Allah. Aneuk-aneuk kamoe, ya Allah, keuturonan-keuturonan kamoe, ya Allah. Beujeuet sibagai bola mata dalam keuhidupan kamoe, ya Allah. Beujeuet peunyemangat dalam udeb kamoe, ya Allah. Dan beujitem takwa kamoe mandum, ya Allah, keupada Droeneuh, ya Rabbal Alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا, ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Kamoe, ya Allah, ka meuzalem ateueh droe kamoe, ya Allah. وإن لم تغفر لنا, seandai jih hana neupeuamphon kamoe, ya Allah, akan keusalahan kamoe, ya Allah, لنكونن من الخاسرين, sunggoh kamoe, ya Allah, teumasok ureueng-ureueng nyang rugoe di ateueh rhueng bumoe Droeneuh, ya Allah, ya Mujibas Sa'ilin. وصلى الله على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا محمد. Ya Allah, dengan beureukat lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kamoe hana pernah meukalon Rasulullah. Ya Allah, kamoe hana pernah meukalon Rasulullah, ya Allah. Ya Allah, kamoe cukup rindu keu Rasulullah, ya Allah. Neubi, ya Allah, kamoe, ya Allah, singoh beumeuteumé syafaat Rasulullah. Beugakui, ya Allah, kamoe nyoe sibagai umat Nabi, ya Allah. Neubi, ya Allah, kamoe dalam selalu ingat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam, neubi, ya Allah, kamoe singoh uroe akhirat beugeubri syafaat, beuna di payong Rasulullah Liwaul Hamdi, nyang di mana dalam padang mahsyar, ya Allah, su'um leupah that, ya Allah. Mata uroe di ateueh ulée kamoe, ya Allah. Apabila kamoe diakui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi kamoe Muhammad, insya Allah kamoe meuteumé dong yup payong Liwaul Hamdi. Irui han sakri payong lam syurga. Ya Allah, malam nyoe kamoe meudoa bak Droeneuh, ya Allah. Neubi teumpat kamoe, ya Allah. Gampông kamoe, ya Allah, beujeuet, ya Allah, gampông baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin ya rabbal alamin. Mari sama-sama tameuseulaweuet sigoe trok keu panghulée geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama-sama tameuseulaweuet keu Nabi. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kullil mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Wallahu a'lam bissawab. Wa ilaihi marji' wal ma'ab. Nyoe bèk lé neuwoe ilèe, karena na acara pembagian hadiah keu aneuk geutanyoe nyan teuk. Mudah-mudahan apa yang lôn sampaikan bermanfaat bagi lôn pribadi dan umumnya kepada seluruh hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi.